I le sofa ia o le atua o te mā, le alo, ma le anganga pa ia. O le ona le malosi o malawa, o le alofa e whaavavau. O le pule au au le lololangi iei le atua na o ia. E fio i me umalawa, ma o le pulenga e whaangaina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tu tono tua oi, whaasiru ina mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu solo. O le viingo le tua iwa sulvalu, tu spese le whakasa tatu tu vivi ai le tua. Pepe se tatou I lo tatou atua, ina whawheta I lo tatou wali, o le na maliu e whamamaina, e tatou mane ai o tatou le Mātou atua si sire se. Mātou te whatanisia le anganga o le loto maua lalo lau pure whaitotas. Ina ia to ifo lau whaunga mana I lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o le langi. Ia pa ia lo suafa. Yo mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai ia te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e whamangalo ia te mātou ang sala. E pe o I mātou foi o no mātou whamangalo natu. Ia e wanga le anga mai ia te mātou. Awa foi e teita ina I mātou ai le whao sosonga. Ia la via ia te mātou ai leanga. Awa e o ma lo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavau lava. Amen. Tough time. O te pasisi latu, o amtaria nei tau manga le fono ao whaitu la fono. Ua tala mai le langi, le mamalu o le atua,
O whaalia foi e le vani manimo ngā ruenga mamana o na ao. Amo ia le nuu wala tau langona le leo fia fia. Leli i e la tau te sāwa vali i le malama lama o fonga. La tau te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ami o tonu foi. E maua lo lunga ai i la tau. Sisi ese leo le atua whaavai ai Samoa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa while mu. O ia whasopa mai fōi soi fua o tātou Palemene i le nei tau sanga fōu. Fo ia tuia revi inga ma le whanetanga i a te ia e lea au noa. Tulou na ia le marutawe o le maota whono o le tunu. Tulou na ia Tiafau o le Malae o le whaautu ngā tangi o Samoa. Iau sā mwhai ngā. A opa ia foi ma malu whaaifu ngatā. Iau sā whale tunu. I le afua mai ma le tele. Te ia pā ia le sikwanua i sifo. Toto ia i malae tawe e fia. A wā ainga ma tama. Tama ma ainga. Iau songa tu mua ma pule. I tu au mara taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. E le vaia fo i whala oto i le whale na ula. Ma malae tele. O malae sā a wai whaintale la au na matasi. Tō o whale ula ma upu ni manua tele. Sua ma le vai whanua. Po fō mai tūlangi. Sa ole ma sale au mua ma le lau niu sai lua. Ma le nofo a maupu. Io ma malu whaar malo. Le fio lau fionga le ao le malo ma lau masiopo. Sui al whono suto fia ma o tō whale tua. Fio lau fionga le Parliamentary. Ma min stao lau kapeneta. Le mamalu o fō ma sui mamalu umo le Palemene o le tunu. Lau fionga le whamsinsili. Lau fionga le presidente ma le mamalu o le whamsinonga. Fio lau fionga le kovansili ma lau whale tua. Le lieutenant kovana ma le kapeneta. Lau fionga le presidente ma le maoto maolunga. Le whamfitalai ma le maoto sui. Le whamsinsili ma le basenga o whamasino. A opa ia whaltala lei le ao Samoa i ona tafa e fia. Tulona ia le afio whaao e kalesia kewsiano e fia i Samoa. O si tau langa ma au na wha wina o le tala le leia le tua. Lo lato wala wina e tau wasu le ipu vai o le ola. Mose manuia o Samoa. Whaftai le tua. I lona lava alofa muti muti vale. O tato o oai nei i le nei tae o fau. Le o tātou sila whae le oli, ma le file mū mai a te ia. Sa o tātou manatu lava i langona, e peo le tula o le vao. Sa o tātou sāwa wali fo i le ala na whai, whapongai o le nunau mati, peitai. O tātou sapi lao, o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fua manuia ma le langi ma. Wha whtai le wha toa. O te whamanu i atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga, a wai fau pele atua, o lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo, tapu o le whaiva. A wai leo sa mtala langa lea a le taliuta. O nao sa tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai le mautu whono le tunu. U whamanatu mai a te au le tūmati e o le tiuta tau ave o lo tātou tau veina o ni sui whono o le whono usu o si o tātou watu no pele. O le Palemene le nei o lo sufi ai upu whai mwhai unga e whausia ai le numanai o le tunu. I o tātou amana ia le nei whaatuatuanga i le whamaoni i le alofa ma le loto maulalo. Le mwa lua e le maota. Wa amatalia le tātou wholaunga i lui tau. Ma tofta whonga i tonu o le tātou malo. E ui whingalo se ese masani. E peona i aile sa orotonga. E wha leo ai whingalo e tusa. Ma whainga wha te mukalasi.
Ai o te tatalo atu ma whalo alo. I o tātou mana tua pēr tātou tau tinonga. O le loto whamaoni mo Samoa. Malona manuia e te tau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le mautonu o te whautuaina i o tātou ngāru lue puno wai. O i tātou o ni tausi mea o le file mu ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o tauri maina le tusi mai le vang whaafai a le whaatotua e le tua Samoa tasi. O le whaateina o nisa le vaenga whaafai e to ono o lo tonu le kapeneta o whailo mai o lato suafa i whaasala launga whaalau e tele. Mai o lato tūlanga i to tonu le vaenga whaafai. Whaapea fo i mtafa i oi le kapeneta. O siringia i fo i le awa noa o lato no foa. I to tonu le Palemene. Pitai. E ao na o whamanino. O lea la sanga. E lea mwhai e le whongfitalai. Po le Palemene. O na whai e se whai unga e awa noa ai o lato no foa le Palemene. O na lea tusai mai a inga. Whai tu la fono. E lea afia fwoi o lato tiute am tofinga i tonu le Palemene. E tusa ma le wha vae. Ma isi tu la fono. O lato tiute i tonu le kapeneta, e le o awhaina, e tusa mai a ingo le whawae. U whailoa mai fo i le tusi, le awa iatu le malo, i le isi vaiang whawhai peitai, o te le whaongaina, se i longa wa iei ni mauma mautu, e whaamau ni ai. E iei fo i ala whal tu la fono, e whailawa no ia i lato, i whafo atu o le Palemene. O te tau fo i se lafo, o le whatu o tuaina, o te whae loa manino. I le wa ai al whongfitalai, e le tarwhea ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le Palemene. E ase while mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe un tūlai mai ma a nginga i le nei vai tau. E leo ni mta upu tau Palemene. Ao ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina tonu le Palemene. A wae leo ni ngā luenga tau Palemene. Whaamole mole, e leo se Palemene se vaenga whai. A le Palemene le atu nuu o lo tapo i mai. Ka mai upo le talo a Mose, le lie. Ua whai oe ma mea mātou tena nofo ai, i lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanau a mai maunga, e lei whaia foi, e oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wavau e o le whawavau. A le malalenga foi, a le tupu ta whai wha muli. O le atunu, o mali atoa vai nu popo, o mali atoa ta vita. Na wha malosi mai ai mo Samoa. Samoa, i o owa rifo ele mamalu. Ai ta fatasi pa ia mamalu, le tua moni o Samoa. Le pa ia e o le Palemene. Le tua lea na walo ia o tautua a, mani o mato o matua. I lo lato taltonua, na o ia, e iai la mi o tonu, mani manuia e whawavau. O lofa mo pofo ia mo Palemene mo Samoa. O afa mai tavita. O lona lofa ua fai ma fale apitanga. Tātou te malu ai. O lona fale fitawhai foi. Tātou te mapu iai i aso le taunga mali ai. O lau te talo whatau anau ma le loto maua lalo le pa ia o le Palemene le nei tai au. Ia lofa ngia. O iai whama mo le whongtalai e le tala no ina ia mta upu tonu le Palemene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tafe atu fo nei maota le sumalie o manuia mo Samoa mo atai au. Fa mai Yesu e loa o tau e tangata o so pe a whaito te no nofo fe alfani. Tu hia lo tātou tusu silima. Ai o tātou fe mulmulu ai ma mulmulu au foe. O lo whaatari mai le tunu pele. Samoa le tunu pele, mātou te wha maruru atu. Ma aso suatu vai maru puenga, i sau mātou mai. Pea whai wau iei se a leu po te wha le tonu o lau Palemene, a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu, lau tō wha le atua, e malu ai lau Palemene, i lau tatalo ma lau tapua inga. Wa upulawa e masani ai, e le siri le tai nai lor tapua ai. E le siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tātou, sa vavali whatasi numa, e wha lango o le tātou ngā whatia,
e lango le tasi leisi, mangalu dua whaatasi, mo le manuia o Samoa, ma se vi inga o le atua. I o tātou mana tua, o le se senga o mawhauwhaunga, e mawhai ona avea ma puna o le malosi, pe a lao e whaalo alo, ma le wha moe tutusa. Le pa i ae o le Palemene. Ia vera nei tausanga ma se tausanga o le wha moe whawhauina. Wha maro sia le ngā lurua whaatasi ma le while mu. I o tātou whaatino le tātou walawina. E tusa ma tātou whaiunga, ma whaatinonga, e si tia ari soifua manuia o tātou tangata. Pui o tātou tū maanga i whanua. Ma sauni ai le ala, mo se lumanai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le atua nei aso, ma le alo whaiwa le Palemene. Ia tawhatawa funga i le anganga pa ia, lo tau fina ngalo. Manuia le usunga whono nei tai ao, manuia le atunu o tātou mafuta whatasi, manuia le tapo i mai o le atunu i samo nei, ma so se tafa o le lalolangi. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera iwa sifuru walu. Whaamtalanga o tupe le malo mo le tausanga whale tupe na whaiwene a stolu sifulu iuni, lua filosofu tolu. Lua. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera iwa sifuru iwa. Li poti whale tausanga le Universite ao Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofa. Tolu. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera selau. Li poti whale tausanga le komisi o le toe fuatainga o tula fono Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera selau ma le tasi. Fuafuanga mamao le whale meli o Samoa mo le vaitaimi, lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Lima. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera selau ma le lua. Li poti whale tausanga le whaaputonga susuenga whaasai inisi Samoa, mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Ma le ono. Pepa le Palemene lua filosofa, lua filosofu lima, numera selau ma le tolu. Whaamtalanga o sini au tu o le whale meli o Samoa, mo le vaitaimi lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Ma le whaalolo lau fio. Tui nātou o le poti a komiti wha Palemene. Tasi. Pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numera selau ma le fa. Li poti al komiti sue whaapitoa le Palemene, ile pepa le Palemene lua filosofu fa, lua filosofu lima, numera lima sifuru. Whaamaumaunga le sui sifono mo sa whata numera tasi. A fionga le ana Ronnie Posini. Na whata atia ile laulau a fono ile aso luasifuru tasi o iuni lua filosofu fa. E whaamaoni aia na tua inga e whaasanga i le sa avea ma minsta whaatoanga mwhainga whainga. Sunga ono po la uli le watea po la te wau fosi. E tusa o le lafo na whaamaoni e le fono au whetu la fono. I le aso sifuru iwo iuni lua filosofu fa. Whaaloalo lo fio. Saunoanga whaaminsta le fionga te matai Palemea. O te tapa man whaaloalo lo fionga te matai Palemea, mo lau saunoanga whaaminsta. Lau fionga le fong fitalai, ma le pa ia mawalunga o le mauta. O leua mai o na sufi le au o whaasuanga o manu, ma mamoli la palapa o malo. Wale tātou tauranga o le whaafitai le atua, i le nei tai au. Le tātou whaamua, ma le whaasangi, lea i le tātou mataisili, a wā ua le tu noa whaiva o sa mea. I le wholaunga le Palemene mai le nātau sanga o mawae. Lea ua tātou au lia manuia. Le urua i māsina o le nei tau sang fau. Ma le amatanga o le tātou ngā duenga wha Palemene. O te whāturo watu i le paia o le maota, i le fio la wafionga i le whangfitalai. Le fio la fionga i le sui Palemea, a minista o le kāpeneta. Le fio mai o le taitai o le itua ngai, whapea sui mamalu uma o le mauta. O te whāturo watu
i le tapua inga mau. A lau fionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. A fio sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le whaamisino sili, ma li i matamaitai o le whaamisinonga. O whaururunga, o mtara ngā ruenga ma whaalapo tonga tū maoti, ia whapea ia pisinisi. Ia, aia, le pa ia o le atunu, ua tātou mafuta i nei tai au. A o le whaafonga tāpua i mai o si o tātou atunu, ia fioanga ma lalafanga. E o pa ia lava ia ua tama ma ainga, o ainga ma lātou tama, le mamalu ia tu mua mapule i tu au ma lātaua, ainga le tai, ma le vao funti. O te whapai atu fo i le tāpua inga ar whainga malo, tutuila ma manua. I le fio la fionga i le kovana sili, ma le paia mawalunga o le tāwhatolu o le whainga malo tutuila ma manua. O le paia lava lea awa le whalenga fulu ma le nofua ma pu sua ma le vai whanua. Fo mai tūlangi i tu amma la taua sa ole ma le lau niu sa lua. Pa ia o le motu sa, awa le a fio fatui ma le alala tai to'o o le whale uga. O pa ia na o Samoa, mai le whaasawanga o ao ma atu folasa. E a fua mai saua, se ia o atu i fili ma puletu. Ai taula lava i le atua, a wale su o taitai o e kale sia. Ai mai se le nofo a whawhea ngainga, i so se tō vine i le atunu, o te whatalofa atu. E o le nei, ua tuu i le tai le sāfo lau, o le Palemene o Samoa. E fotu wa i ngā ruenga o le amatanga o le nei tausanga. O na nafa, ma matafa i oi, e filitanga ngai le tō wha maleuta. E sa ili mafua, ma wha utu le salefu si ngano, a wā Samoa malana tapua inga. Sa tātou sa ili, i le atua. I le vai aso o tatalo ma anapongi, e peo na tamua ai le toe amata ina o ngā luenga alemalo i nei tausanga. O le tātou papa ma le olo maua lunga lea, tātou te malu ai. I aso fi tā o le savalinga, ma taimi o le taili o le laulo wā. Ai maise, le whaatonu folau o le anganga pa ia i lo tātou whaiva i le nei tausanga ua amatalia. Leo fionga i le whangwhitarai. O le vaunga ngana o whōlaunga i le whasa, i le vasa. A whai e whisanga le to e lau, ma se e le laulai. O na foe leo pese, ma lepa i le foe ai mapu li to. Ai a whai e ngase le to e lau, o na sapa i tali lea i liu, a wai to e tongo malama i le asu fau. Rau fionga il whangwhitalai o te manatu, o ngā fau e saunga mai. Ua le to e pō Malae, i le paia o le nei maota, a wā ua taia i le vaai, ua maua i le whalongo, le to'atu ngā, ua iei nei le vaenga whaupwhai, a le whatuatua i le atua Samoa ua tasi, le o lo tua i le malo o nei. Mau manatu, e au o na whai atu se tala, ma wholasia i lumo le nei mauta, so u tāwhi, a o whaafonga tāpua i mai si o tātou atunu. Ua tele, whaalinga, whaasaralaunga, matala whiaweai. I le nei to atunga, ai au, ona, whaamawina i le mauta whono le nei, le mea ua tupu,
Maafianga whaupu whai, ai maise pūlenga whaal malo. E tā liu ai poe, mai tau tutoa au mai so ulangona whataita, ole malo, I le whawhitau li ua tūlai mai. O le afuanga o le nei toa tūnga. Ona umolianga e whasanga I le fionga ia Honourable Lauli le watea o la te wau fosi. O le sa umia le tofi minista o whatoanga mwhenga whaiva. O le a o le tautalangia au ili le whelauto ai o finangalo o whaipule o le vaenga whaupu o le whatua tua I le atua Samoa uatasi. Ai peitai. O te fola manino taunuunga o le nei mata upu e o mai I le nei tae au. Nawa fionga I le whangfitalai mautau Samoa le tapua inga le tunu ua va le whonga va. I le vaenga whaupu whai o le fast. Lea e tu wai le malo. Ua whaalia le finangalo. O se vaenga o whaipule o le fast. Ua tatau o na sui le taitai. O na ua le whaatuatuaina lau taitaina. Ua whaamuta nisi o whaipule. Mai o lato tofinga minista, ma minista langolango. A ua wha a toa. Le laulau le kapeneta e wha awa wai le ngā ruenga wha le pule whatona. Lau a fionga le whongfitalai mai mamalu o le mauta. O le atatia le tu o le vaenga whaupu whai ai o te tautala I le tofi Palemene. Le tofi na whaatauto I nā ia. O loo manino, whaasino manga o le tūla whono. O le suia, o te whainga malo, e afua atu I le mauta le nei. I le finangalo o sui o le mauta. O loo manino fo, le tūla whono I le suia o le pau o se whainga malo. E awano ai loa le Palemene. E whautua ina le ao le malo. E talo se whainga palo te tele. Ia, le pai ai o le mautau Samoa. O le mele nei ua tupu. E le fau. Na tupu foi mua. Le fio mai a kui le epa. O a foi nei. I le pai inga o la feib se lau walulua. Na vai foi le fonga vaa. I le vai inga wha upu fai e pui ia tau tangata. O a fuanga o na foi fe se inga. O a fianga o fai pule I tūlanga tau le tūla whono. Pe fisui e whātoru ea, Palemene I nā no fo inga. Ai whātini, I le whai unga o le awhewha salau walu lima. Le tausanga mua le nā o le paia inga o le awhewha salau walu lima, walu. Ina ua suia le malo. Sui I le finangalo o le mauta le nei. Taununga nā, o le malepe, o se vaenga whaupu whai, o lo tū ai le malo. Ina tei ua taumate le mauta, po whea o te tai iai so tauwhi whataita. Palemene. O te whailoa manino atu, mana whaaloalo.
ua o nofo sauni whaatasi malau kapeneta. E talia se fina ngalo o le mauta, i le mata upu o le whaatuatua ina o le malo, i le whaatinonga o ua fofola mai e le tūlafunu. A o le teimile nei, o loo o ngalue pea, ma le kapeneta, e wha wau le whaafoina o ngā ruenga a le pule whaatonu, ma wha solo mai le pito la au, a le fono whaitu la fono. Laua fionga le whungfitalai, tātou mauta. O lo tātia nei i le laulau, a le mauta nisi o tū la fono tāua. Ma nisi o lo o tāpena mai e pei o swinga o le tū la fono whawai. Le tū la fono whamasinonga whanua mswafa. Ni te unga o le tū la fono whainga pādota. Le whetuna inga o nisi o mta ngā luenga au alawa le whaalelei o le anu whale, ma le au nanga mo le atunu ulau tele. O le isi foi tū la fono, i tausanga taitasi. O le tala whaatatau au tū o le tupe. O le vala lea, i ngā luenga whaasoro mai, i le Palemene, e le pule whaatonu. E awa noa ai fo i le malo. E whapea atu i le mauta le nei. O se mata upu le nei o le whaatua tuaina. A pasia le mata upu, a le pule whaatonu, po le malo. Whaawau le malo. Ai peita, a pa u le mau le malo, o le pa u fo i le nā. O le whainga malo. Maawa noa ai loa le Palemia, e whautua ina le au le malo mo se polo inga. E whata ape le Palemene, a e alo le atunu mo se whainga palo te tele. Lau whionga le whangwhitalai ma le mamalu o le mauta. O a whianga, ua aria i mai i le tawhatolu o le malo. Ona o le pule po le malo si whaapolokiki ua le alofia. Ai maise i le aufai ngā ruenga le malo. Manisi o to finga whaapitoa. O i lātou ia, e tua ia i le malo. E whaatino ngā ruenga ma le tautua i le atunu. E whao ngā ito mai, maanga wa ese, sa o au ina i lātou i so se matata o loo au nai. A o tātou. Whaipule. Taitai e tōwhia mai e le tunu, e whaafoe le malo. E whesuia i tātou, i le whinangalo o i tū malo. E tū mau pēa le au whai ngā ruenga. E whaauau le tautua i a Samoa. Ia i le vasenga o whaaurulunga ma le loa loa le au whai ngā ruenga le malo. Ia whaauau pēa le ngā ruenga. Awa le tautua ina o si o tātou atunu. Tūlai. Ma tau ave o tau tiute. Ma tā whai oi. Ma pou lenga fo i whaatu la fono. E ta oto mai pea. Ma tā upu ua langa nei. I whai pule o le mauta. Ia, o si a mātou ma tā whai oi li nā. Ia le pai ai o le tunu. Ma lau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga i le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga i le nei tausanga fau. Mātou te momoli atu mālu i puenga. O anga ia o le tātou soifuanga. O aso ua toa lelei. O aso foi. Ua soa.
peitai. O i tu aso e matangia ai la tātou fōlaunga. Tātou te manatua ai pēa le whapongai o le tātou whawai. O lea tua lea. Ai lau tua Samoa, i lau tō whasa iri malo. Ma le whautautanga lo loto. E nofo le le iei le atunu i le awa whata. Ma le whialo aloa. Ai apo. E le pule whaditu la whono. Lau e whionga le whonga whitalai. Le mamadua e o le mauta. O lau taitainga. E tau napa lava i le tu la whono. E whaafoe ai le ngāruenga. O le tu la whono. O le malu lea mua tangata Samoa uma. Mai tu langa tutusa. Uma tangata. I luma o le tu la whono. Le paia o le Palemene o le tatalo. Ia tuli luma so tātou ai. E ui ina ese vaenga whaukufai. O ua vaea fo ima wha ese le loto i fale o vaenga whaukufai. Ai o le tātou whatu ainga tausi. O le whono au ni whaitu la whono. E ui foi ua lanu. Whainga ukufai i le feita ngai, ma le fetua nai. A lea lava i a tātou le whafo o nei lui tau. O le a le whafo, ea, whai mai Paulo i a Timoteo. A wā ua le foa ina mai e le atua i a te tātou, le anganga e matau ai, pe fefe ai. A o le anganga, e wha malosi ai, malofa ai, ma pū lea ai o tātou loto. Lau a whionga ni whonga whitalai, o te whaftai atu mo lo wawanoa. Ia manuia la alo whaiva o le Palemene i le amatanga o ngā ruenga o le nito sanga. Ia manuia le nai tu o le mauta i lau whionga le taitai o le itua ngai. Masui mamalu uma o le Palemene. Ia manuia le sui Palemia, ma le kapineta. Whaurulunga o mta ngā ruenga, ma le au whai ngā ruenga ale malo. O whaarapa tonga tūma oti ma le vaenga o pisinisi. Manuia le paia o le atunu. Ua tātou mafuta le nei aso. Ia e maise. Le tāpua i whaafonga mai. O Samoa i ona tūlanga wharu. Lau whionga le whonga whitalai ma le whaaralo. O te whaatati aro ia le nei tautalanga whaaminista. I lungo le laulau whono a le Palemene. Mo ana whaamaumaunga. Ma lo whaaralo. Paluina, le whionga i le Linstao. O tulai atu e whaluaina. Marama tele whapefoi le whionga le sui Palemia. Sa o tulai atu e whalua le lafo ma matula whaftai. O te whaftai le whionga i Palemia. Ia, sauno? Sauno lo whionga. O te whaftai fo i lau whionga. O le asfarai le taluai. Sa e saunoai le tātou fontanga. Fontanga whatulangai ngā ruenga. A le tātou Palemene, le whaafonga mai Samoa. Sa e saunoa ai, ia i mātou e pei, ona e saunoa ai le tau nei. O le a whanga soloa ngā ruenga le Palemene. O a umale nei vanga whaupawhai. Paua le mea mātou te whaia. E mulimulia i tau tinonga o uma o no whaia. I la solofu lono i ulai. I le tau sanga e ruafe ma le lofu
Lufutas na utawai, fiame, tato malo le na, sanga yane, teta il tato malo, a vatul mato fatu tuanga. Mal matu lango 5%. Lo fiong al fong talai, ala lele o tulai atu e talia, le lafo fatuina, sa tono fatuina, ialang o me masani, fatu le lafo. Mol fatatiaina le saunoanga tawaloa al Palemene, mol talanoina al Palemene nei i se aso iluma. Ai moli atu la fafitai saunoanga matangofie, moli foi la u fafitai e veia, masuyo nei vai un fai. I lau fato fala inga pe ona tatou talanoai, fa manu mai le tua il tatou fontanga nei aso, fa manu foi le tua il tapo inga Samoa, i ona tulanga falupea. Alo, tai sao noa, lau whionga le te le tuangai. Ia, ma lau fwoi malele, lau whionga tumatai Parliamentary. Ia, leu wha whonga le maota, ma le pai o le tuno. Ia, wa fwoi le wha moe, a mese fwoi. Ia, o le angai luma, o le tatu tuno, ia ma le whainga malo. Whaftai wha lau whionga le te le tuangai. Ia, o leu o lango ina le lafo. Ia, wa le whatati ina o le sao noanga. A le whionga le tumatai Parliamentary, i lunga o le lau a whono. O siri pala fa mauni la fo e fina ngalo esa no mele yoe au ese le ai ua manu malo le yoe la fo al komisi fa Palemene to le melo fiong al sute te fono o le komisi fa Palemene Fatalo fatu lo fiong al fong talai le nei taiao. Fatalo fatu fo il paia Samoa o tātou poto. Tā se luai e lo sā le utunga tau whai le tua le nei tai au. Na se e tā pena ai e te tōle niu o le tua oi ma lo tātou vāta puia ma le mata i sau o le fuafuanga. Lo fionga le whangaftalai o te whātū le lafo. Mua ina ia whāmaunia le nei whono au le polo kalame o whanotanga whare tausanga. Mo le tausanga whare kalena. O le tau au fianga, tau sanga luo lima, luo ono. Ua tuina atu i nei e pei o na whautuaina e le komisi wha Palemene. Masina o Februari luo lima, o le a tau au fia lana Palemene le aso luas fumar wha. Masina o me luo lima, o le a tau au fia lana Palemene le aso luas fumar fitu. Iuni luo lima, o le atau au fia lana Palemene la se furma le fitu. Masina au kuso lua afe lua se furma le lima, a mata fontanga al Palemene la se furma le iwa. O ke topa lua afe lua se furma le lima, a mata ana fontanga le aso lua se furma le tasi. Te sema lua afe lua se furma le lima, o le afa pea ona usuia fontanga le aso se furma le ono. Ma Ianuari le lua ono pe a sopo iai so i fua le nei Palemene. O le a whātaunuina le aso lua sfuru. Lua, e tu sai matu la fono tu mau, se lau fitu sfuru lona pui lua, pui a, pui pi, ma pui si. O te tau lau ina suafa o suis fono, ua whātulanga i komiti wha Palemene, pe ona whautuaina i komisi wha Palemene, mo le wha maonia e le fono au. Lua te simaletasi, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia Honorable to e lupe ma au i au tele pou Mulinu'u o ne semo. E sui tūlanga le a fionga ia Honorable whale ma vaenga titi mai a tafua. Ua avea ma minsta. Lua te simale lua. O le komiti o le vaenga tau le vā whialoa. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia Honorable Leota Laki la Mostere. E sui tūlanga le tō whāia ona pō mau si a osi pua mai. Ua avea ma minsta o kapeneta. Lua te simale tolu, o le komiti o le vaenga tau le tamau ainga. Ua tō fia ma whiriwhiria iai le a fionga ia ona pō muripola ana losa ale morio. E sui tūlanga i le a fionga ia ona pō ni uawa eti malolo. Ua avea ma minsta. Ma le fionga ia ono po leota laki la mostele. E sui tulanga le tō whā ia ono po langa aia tia tu au tu funga. Ua avea ma minsta o kapeneta.
komiti mulimuli, o le komiti o le vaenga o atina SS, ua tō fia ma whiriwhiria i aile a fionga ia ana po te rupe ma o I au tele pau Mulinu'u one semo. Sui tulanga le a fionga ia ana po whare ma vaenga titi mai te fua, ua avea ma min star cabinet. Lau a fionga le whangwhkaleu la fole. Whalua. Alua le fionga le minsta so po malorina whapea le minsta o leo leo mpalpipui, tinei mu whapea fo le sui mai ngangai whamaunga numero lua. Sili para whamaunia le lafo o efina ngalo iesa unua mali oe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Hitu, ngā ruengo le aso. Ilo longo le lipoti al komiti su e whapitoa al Palemene, le pepa al Palemene lu olu whalu o olu lima. Numero 5 sfulu. Whamaumaunga al suisfono mo sa fata numero mua. Fionga ia le ana, Roni Posini, whatatia le lau fono. Le solusu tase iuni lu olu wha. Whamauni ai ana tua inga, e whaasanga le minsta whatoanga mwhai ngā whaiva, sunga ona po la auli le wotea po lata e waufosi, e tusa o le lafo no whamaunia, e le fono o au whai tula fono, le asuluiva iuni lu olu wha. Pepa Palemene lu olu wha, lu olu 5, numero selau mal wha, li poti al komiti susu e whapitoa, al Palemene, il pepa Palemene lu olu wha, lu olu 5, numero 5 sfulu, whamaumaunga, ale suisfono mo sa fata mo mua. Fionga le ana Roni Posini, whatatia le lau a fono, ila solusu tasi iuni lu olu wha, e whamauni ai ana tuwa inga, whaasanga le minsta whatoanga, pai ngā whaiva, sunga ona po la auli, lau tea po la te maufosi, e tusa o le lafo, na whamauni o le fono au whai tula fono, la suluiva iuni lu olu wha. O te tāpala o fionga te fono, o le komiti susu e whapitoa, lau a fionga le whangwhtalai o te tūlai ma le whaloalo e whātū le lafo. Ina ia whautangia le whono au le lipoti el komiti o lo tu ina atuai ana sa idilinga, whautuanga mai unga whono. Halua e le suimalo mai nganga e maunga numero lua, pe kore siusi umu, ia masafata ma sa lenga numero 3. Sili para whamaunia le lafo, o e whina ngaru e sa unoma li ioe. Au ese le ai ua man malo le ioe. O tāpala o whiunga te whono, mo le tolo la wina o lau ripoti. E tai mai a tea ure alava mea e lou a ao. E ta ofi mai fo i a tea u lou a ao tau matau. A le ainga o Israelu, e le mawhawhai la tau o e whaalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhawhai o na whaalongo mai i a tea. A wā ua muauru maloto maa le ainga uma o Israel. Whauta o uwhaia o mata i a malos, ina ia whasanga i mo la tau mata. Malo muauru ia malo na ia whaafsanga i mo lato muau. Aluia ina e aluatu i tāwhianga o tangata o lounu. O lo whaapea o na whai mai. O le ali i le atua, pe lato te whaalongo mai, pe le ai. O pai al tae au lau a whionga whongwhtalai ua mawawai papa ma ua ngangana fo i utuloa. A wā le utanga o manu. O paia le aise toe nganga vale pe toe whaasapi 5 i ai. Ai ua sa ua fo i au i foto u whau e pele whitalainga i a tū ma tilo le nei tai au. I le tālingolingoa o le nei maota. Ua sola fo i le nutu tai ai langa maunga tari malama i le paia sa ua o le maota nei. O le upu moni e pau le moana ona ngafa. I le atu lulunga ma le atu sasa e. Lau a whionga le whongawhitalai,
Tauia ina o ini fo le fata fai taulanga le tātou whasangi ma le whapolo sātu inatu le tua sisiri ese e au mea uma. O te manatua pa ia o le so o le vaa lava ua uma o na ufi lau fono. Ua inga fo mangoto le nā tausanga lau fionga le fono fitalai. A ni ngalu fo ina whatio. Ma ni ngalu sa whati malie. O peau sa langa langa. Mani peau mata mata loloa. A ni au mana solitai mani au mo le matai ai. E tau muava lava le pisi ia. A e tau mudiava lava i whangaleli. A o fitalai ngā fo i le whaalai ngā sāle malamba. O fotua na tū i ululau. A o tali au na tū i ulau. Vi i leli. O te whātalo whalo i atu le paia o Samoa o whaafonga mai ma tāpua i mai. Ma o la tō maua mai pe au ngalu le ea ma televise whaasalalau tau manga a whono tanga lau Palemene. Le fio lau fionga i lau mamalu le malo ma lau masiofu. Ia o tau sa se tolu sui o le whono a sui tofia ma o tau whaletua. Whamasino sili o le whamasinonga sili ma le presidente o le whamasinonga o whanua masuafa. Lei tū vai o le talalelei i ana au nga osi taulanga. O tau alanga ina pe le ao ma le po e le tū taimina. Ngā luenga tau longolongo i lafu mamoe uma. E ala i la utou tau alanga mai pea. Samoa o le tua o le alofa la vaia. Ma la utou tu ngā tau fai le tua o le langi ma le lalolangi. Ai arpa ia o tama ma o lato ainga fo i ma o lato tama. A le usonga tu mua mapule i tu au ma la taua, a inga le tai ma le vao fono ti. E le whangaloina i le loto ma le anganga uso, o tato uso i tutuila ma manua, ma lana whainga malo. I le fiola o fionga le kovana siri, ma le lutena kovana, ma o lua ka peneta. Fiola o fionga le presidente o senate ma o tōua fionga i senatoa le maota maua lunga. A fiola o fionga le whangwhitalai whaipule uma o le maota o sui. Fiola o fionga le whamasino sili ma le mamalu o le whamasinonga. O le a fiola wa leo sua ma le vai whanua fofo mai tulangi tu au ma la taua sa ole ma le lau niu sa e lua. Pa ia foi o le motu sa wale a fiola la au na mutasi. A fio whaatui whetalainga tō ma upu ia te oe manua tere. O le a fio lava leo whaasuanga ma matama matua. A fio whaatui ma tō. Ia manuia la utou whainga malo fō. Lau fionga le whonga whetalai. Ua malama i urungalu le mafuanga o lo utula i e soli tuina le Palemene le nei tae au. E tusa le whaatonu wholau o lau fionga ma le nei Palemene se lafu whaatu. Na pasia le maota i le asu sifuru le iwa o iuni lua o lua wha. E pei ona wha mawina le vaenga lima o le nei lipoti o wha uru talaina ma ua tuina atu tala anga o le mafua anga. Ua fionga le whongwhitalai. Ua mai anga luenga le nei komiti ma ua mātou momoli lei alau tua i le tali pae i se whātō whala inga le Palemene le nei. O le upumoni lau o fionga e le whaingo fia le nei mta upu. A sa mātou sua lava le urua i pou o malo. Ona o le lafonga i tutonu o le maota le nei a le sui o sa whatatas. Sa sauno ai o lo lafi le a fionga i le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. I tua o whaasalalau ngā niso wa lesi whaasalalau mai a tunu e mamau. O lo tua i aise tasi wa lesi whaasalalau. E matanga luenga o whaamsinonga i winga se mata upo lo ta oto nei le matanga luenga o leo lona su e ina. Lau fionga le whonga whetalai. O le upumoni sa o mātou wasiasi langi, sa mātou wasiasi fo i le whee, o lea ua mātou mai ai ma manu le nei tae au. Sa le i tū tasi, pe whaatino manu i a tasi le mta upu lona suesueina. O mori mau e pe ona wha mawina atu le ripoti, o lātou suafa. Ai mai se lava i winga fe furi sai ma fe liuri wai o le upu lafi. E pei ua whai ma upu iwi tū o le lafo. Sa whaatonu wholau ai ta i ala o la mātou ngā ruenga. Ona o le ngangana ina o le upu le maota le nei.
o le lafi o se sa avea ma se tasi o minista o ka peneta i se walesi whasalalau. O lo la tau talanoina se mata upu matu ia o lo iluma o le whamsinonga le sa ili o le amiatonu. Ua pei lava o le winga o se tangata, ua pei popo le tūru o pō mao, a o tō whawha se a fio anga le tālingo le ngoa. O le matu ia lea o la fonga e winga i le lafo o whatuina. Lau whionga le fonga whatalai. E whapena uma lava le tālingo le ngoa le nei maota masao, a e alia e loa le upu le nei se taimi o tau sa ili, le po o e o tau pisia o la tau suafa le sa ili o le ami o tonu, e mafuai se mariulilo. Ma o le loloto le na o ngā samina se isa ili ai whaiva o le nei komiti. Whaifo na uwha peatu lau a whionga le whonga whatalai e tusai, se whaupunga wha Samoa le ta liungalingoa, o se whaitau waso sofa ai le alingalinga. E mamalo le maota o le nao o tau limaina le lipoti o na vaenga umar suenga. A sa mātou tau lava i le mo le ala le lautelo le umi o kupita, ma ta iala wha tonu whalau o le ngaluenga. Sa mātou alo lava i anga o le ngaluenga wha atino ni imeane ua peir komiti ngā lulu o le sau, e tuli lana atu o le ngātai whale tulou ngangana. Sui mal umale nei maota o le lipoti a tole nā o tau au ina. Ale au tauia ina lau ina atu na ta iala sa atu ina mai mani a mātou whautuanga e wāsanga i ta iala masu usuenga ale komiti. Taunu unga nei o usuenga masa ililinga al komiti. Ile whaanga solonga o ilolonga al komiti sa tau mawhai lava ya o manongi tu e mauti noaile ami o tonu. O sana whautuanga e tu ina atu i le whono au. O le suesuenga al komiti sa na i tonu lava i saunuanga le suis whono mo sa whata tas. Maana wha maunga pe wha maunia le saunuanga le suis whono. Na ia whai e tonu le maota la sfumariva o Juni lua o lua wha. Ma wha maunga na wha tātia i lunga o le laulau a whono a le Palemene. Le asa lua sfutasi Juni lua o lua wha. E tu sai mai lo longa al komiti wha maunga na tuina mai e le suis whono mo sa whata tasi. E au fia ai se ata video clip sa sila i air komiti. E moni ma wha maoni o wha sa launga le neu, pe moni ma wha maoni wha sa launga le neu a lesi o lo wha leanga ina ai wha msinonga ma malu a Samoa. O lafo inga le wha tonu o le porkalame o le tautaya e ma se tasi o tamali i lunga o le porkalame o le tautaya. Episode fitu wad. Na tu maua lo ina ia ngava o se tasi o whamsino e meise o le talanoina mta upu ele i whaia i aise whaiunga le whamsinonga. O le saunoanga a se tasi o sui whasalau o whapea mai le whamsino i a talasa season idiot fo ilele le mele o tupu mai nei. Ma le saunoanga asiata matua i o whesiringia lava pe se tangata e ta mai pe le ai tulou. Lau o whionga le whongawhitalai. O watua suafa o no mori mau sa iailo lato fina ngalo fia mori mau ta upu nei. O la fonga nei lunga le pokalame le tauta iai, sa sila le ilus fono mo sa fata no madatas. Na mafu ai o na ngailan sa unuanga le minsta o fatoanga, le minsta sa le sa fai ma minsta o fatoanga. Ma pulenga tau whamusnonga ina ia sila se tula fono mwhai o na molia lu wale si fasala laune nei. Ai pita ina ua tula i mai le sa avea ma minsta whatoanga mwhai ngā whaiwa saunoa. O upu ile upu ua matu o mai sao, pei o na saunoa i ai sui. O mea ia te saunoa mai wale si whasalalau, e pule la tau, o le freedom of expressions. Ma o le afuanga lea o la fonga le suis fono mai sa fata, ia o le a e oso la e lafi mai, i tangata ia. O lea e te sau, e lafi mai tua tangata ia. Lau fionga le fonga fitalai, o matou au mai ale ano liu, ma le anoa, o fe lafo inga i le tae au. Ai peitai lo si sila komiti ma la tau whai unga whambaumbaunga tu ina mai le suis fono mo sa fata. E le ma whai le suis fono tu ina mai le whaamauninga o le saunoanga le sa avea ma minsta ua tua ina. Sa whapea mai uma lepe le tamali anga o le malo o na ua le si whasalalau le aso fono. Ma le taimi o le saunoanga
a le sa avea ma minsta. O le tūlanga fo i lea le sa o tonga wa le si whasalau e whaari o lato fina ngalo. E pei ona tā ua le sa avea ma minsta ua tua ia. O lona winga a whamtala inga. E fua lava e le wa le si whasalau lana tala noi pāpui pui o le sa o tonga. E whaaleo aila na ia te tau whaale ofisa whasalau. Ne i maso whaai lea ia te tau whaale tula fono. A isi tangata ma avea iloa ma sori tula fongo sea whaasaralaunga. Ma e le ma whai le upun sauno iai le sa avea ma minsta o le freedom of expression. O na wha matala ina, so na lango ina pito tasi o le walesi whaasaralau a le tauta iai. Ai wana o se saudoanga e wha o ngā ai le fwai tau wha peritania. E fua i lava e oe lou sa o le tonga. I le saunoa ma wha leo ou lava langona. Peita ia i lava le tapulaa o mea umba. E le ona o le whaonga ina e le sa avea ma minsta o le whaopunga freedom of expression. E atani aiso na pāpupuni e pui le ofisa whasalarau. Tari tonu le komiti o le lafonga le suis fono numere tasi o sa fata e whaapea o lafi mai le sa avea ma minsta i tua walesi whasalarau. O lona lava lea fina ngalo ma lona tari tonga. E tau whaase e aile whono au po se komiti lunga o sea whamtalanga mo le mau po se tau sanga. E le ai se mori mau mauaa, e le ai se whaamauninga o saunoanga na saunoa i le sui ma malu i te tono le maota. Kau whionga le whongwhitalai o mātou laa mai whautuanga le komiti. I le mai ai o tau manga o ilo ilonga le komiti u whai unga whono ina ai e whautuaina le whono au e whaapea. Mua, wa le whaamaunia le komiti su e whaapitoa le Palemene sa tō fia nei, e su ina le mata upule nei le la fonga le suis fono mo sa fata numere tasi e whaapea. O lo lafi mai tua le sa avea ma minsta o whatoanga whainga whaiva le polo kalame le tauta ia. O lo whaaleanga ina ai matua ia le whaamasino ma le whaamasinonga. E le whaanga ina ma le tuina mai fo i le suis fono mo sa fata o newspaper ma lo minga le Samoa Observer e whai mai mori mau le lafi mai tua o le sa avea ma minsta. E so o tanga ma le tua inga lua lesi whasaralau o le tauta iae. Ua le whaamao ni a fo. E se whautuanga whare tūla fono mai loia siri ma le siri toa i mori mau sai luma le komiti. Ua ia whaalia manino ai le whaamao ni a fo i o tua inga lava le nei. O lo lafi mai tua o le polo kalame le tauta ia e le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Lua o le whautuanga, ona o mafuanga u whaalia le taunuunga o sa irilinga le komiti. Ua manatu ai mo se whaasalanga tala whengai mo le suis fono mo sa whata numera lua. E a fua mai na malusianga le tula fono tu mau o ta ua ilalo ua solia le suis fono. A tula fono tu mau se lau valuono ilona pui M. Whaasalalawina o se whaamtalanga se ma le tau whaasee tau walumanga i lumo le fono au po se komiti. Tolu, ua whautuaina le komiti sue whaapitoa se whaasalanga e whaapea. Ina ia o ina ai le sui ini la fonga whaapea nei. Ua tala whenga i aile tu ese ina o ia ma le ngā ruenga le fono au mo se vaitai me tolu asu fono. Tu sai ma le malusianga tu la fono tu mau se lau wal fitu pui a. Ma ele ai se te tongi po se alau ni te tau ona te tongi atu ia i e pei ona ia se lau wal fitu pui lima tu la fono tu mau. O lo wāsanga tonu fo i ma whaataita inga winga whalemi ngau. Ma whaasalanga o lo whaata oto manino mai tonu tu la fono pule mtaulanga. Ma tu langa alo ia o le fono au whai tu la fono. Lona whai upo e luas fu martasi pui wha maririma. I le whaatonu fo lau al komiti sue whaapitole nei. Ini mta upu whaape nei. E toi tupu mai le lumana i so se sui se fono le Palemene. E nā te whaia ni tua inga mātu ia e a whiai nisi sui se fono. Ina ia whao ngā pea se komiti whiriwhiria le malusi anga tu la fono tu mau se lau waluono. Maona whaasalanga tala whengai o lo le tu la fono tu mau se lau walu fitu. Ma le tu la fono puleanga ma le tu la fono pule mataulanga. O matulanga aloa ia o le fono au whai tu la fono. A whei wa se lau ono sfuru ilona whai upu lua sfuru tasi.
pui wha ma le pui lima. Lau whionga le whongwhitalai, la mātou i ngā whono, whautua ina ar komiti sue whapitoa le whono au, ina ia wha maonia, lana li poti mana whautuanga. Lau whionga le whongwhitalai o lo whapi tuai saini ar komiti, whapia fo inisi pepa e tala whengai, ma le li poti ar komiti, ma lo whaalo lafa. Ua whamalo whaftai, tāunga lau whionga te whono, manino fo lau whorosanga nei tai au, e fo manatu o māmalama le whawhonga le tātou maota, te fo sosoani mo tātou uma o no le tau nei, ia rewa to awhatatia tuari li poti ar komiti, ia e tau lama na ave ia le tātou whamomua tu so whinga masani wha Palemene. Ia o le awanol nei mo whilaflafo inga li poti komiti, whamanatu atu na ta isulu 5 minute, tātou teimi whatapula aino sauranga, mo le lefa ngā solo tātou ngā luenga, ia lo lofa e tau sia le teimi mo sauranga. Ia o le awanol nei mo stasi sui, saunoa. Tau whionga. Ia, tula mena whionga le mistau. Ngalong tēne? Ia, whaftai tere lau whionga le whongwhitalai. Tai fo i le taulanga o tātua sasitia, tārusi ai le tātou whamoe nei aso. Whatalo whatua i lau whionga, maro le whatotoa. Ia, whatalo whatua i le whionga i le tamaitei Palemene, ma le pia kāpeneta, ia. Lau whionga i le taitai o le tuangai, so taitai ma le malu fo i o le nai tū. Ai o tula i atu lau whionga le whongwhitalai. Lau tala noa, o o suus fono, ona tūlanga o le reportin nei. O le pumoni la walau whionga le whongwhitalai e le aia mo o li ova. Aranga o le kongu mo o i kongo le wa. Mea ngā o tula i atuai. Whaftai atu le whionga teitei fono, sui teitei fono ma maru komiti le lātou tāpinanga, sa i le ringa fo i nei mata upu. Ai tasira vale mele o tula i atuai lau whionga le whongwhitalai. O ngā le mata upu le ana pasi atu, ia ta i ala e muri ta i e ngā ruenga, a le komiti sa ato fia, e le Palemene. Lau whionga le whongwhitalai o manino lau whalongolongo, e le tū. O mani sao, ia tula mai sui sa tupetea lewa, oi? Ia tula mai sui o whalata numero 5? Oi numero 2. A talo fatu lau whionga le whonga le iasu. Sui malu numero 3. Lau whionga te maitai Palemene, kāpeneta. Whionga te tai le tuangai, ma le nei tū a misi fo isu malu le Palemene. A talo whaurunga ngaluanga le malo, ia a mese ia tapua inga malu Samoa, ion tūlanga whaalupe. La ale o ia se hamtalanga o Samoa, pa i o Samoa e lea vea, ono le taimi. E ua siri le whionga ili. Min sao ngaluanga le vaanga lea, lau le toyo i ai. Au le tai au, e o se le tātou mātou whaalongolongo ma le tō whaafonga. Se tā ua nei pai inga ma tūlanga ua tūlai mai. E leo se mea tātou te tei ai. E me tātou whaftai ai le tua. E mai o toftofonga. A lea e malu tō whaama le moe il Palemene. O upol nei aso. A fua mai maunga manui ole. Ole nu. Al whae unga o saunoanga le tamaitai Palemene. Hua e mai le nganga. Le lei. Kanga ole alofa, wha mangalo, ngalu e whatas. O li poti lea, wha mai whaftai le, whionga ele, te whono mal komiti, mua, ele o saini uma sui o komiti, o lo te sui o nei tū. Nai ei mafu anga nai, iai, lona lua, o lo saini le sui, whionga ia ni wawa lea mi Tiafau lea na tu lea utofia ni. Ai alo te i le vaianga le elfa salanga. Alona winga. O tō te leo i la tō ia saini lea i komiti lea. E leo au wai elfa salanga.
No o mai lo le mo mau tasi al mo mau no fia fai tau ai. Mo mau le fionga le lo isi. A pe pau le mo mau le tu tasi. Ono amai lo le al fai punga na ia ile para kalafa non tolu lan mo mau fa pea. O le nei mata upu. E ono toi o ile fa amsinonga. Lau fionga le fonga fono male. Al mele na le no tu o te launga mo mua. E le watu nei lava ona fasala maua ma le fionga te taile tua ngai ma tulia se maua ma Palemene. Holo tula i atu, le pui puinga ona malu le integrity o Palemene nei. Sa iai lo manatu e tā pā le komiti le whaai unga le whamsinonga lea ia maua. O le whae unga le whamsidonga ne manino lava ma, o le whae unga le Court of Appeal, the highest court. Manino le vaanga se lau lua fitu, se lau tolu sfulu, ma orders ma le court. E ei se malo si anga standing order. E suspend ai, se sui sfono. Article 62 of the Constitution. Hefte e na i eina. E ei se malo si anga. A fai e fina ngalo le Palemene, fai se malo si anga. So e fai las tu la fono. Fai teu unga tu la fono, a veis se tu langa fa pea. E se sa noanga le fai unga na mai. O le Palemene lava ia mai le amatanga, e le o se fale fa amasino. O le mea na fa amasino ngai fai. Mai le eindio ni malo si anga fa sala ai. Ia suyus fono. Mea na fa msinonga fai. O fai unga fai nel Palemene, ele se tala vane ai. E tele na fai numela. Fai to tele. Majority rules. Initio time. Pe o le tu la fono, pe le to la fono, o le tele ana o time. Le fai a maua, o le to tele o tou. Ma lie tu lie se maua mal Palemene. A o fai unga fai fa msinonga. E fai lunga o mau tu ma tu la fono. E manino ale sa no nga lo esili. E le ma fai e le se malo si anga al komiti. E mai es fa mau mai ile le kiolea. E fa mau ni ai o lo lafi tua e sa vea mista fa tuang. Se i vanga na o tusi fa beto ai. O na le se compagnie le stala nei. O lo le stala i fafo. A ho lo mta upu nei famsinonga. Ona mfai lo le. A wala tusi e loia amato. Demand. Ia mta upu manei. E fola sia lo famsinonga. Lango ila. Le ata to le vai ili. Le loto mta upu nei. O lo tu la ya tu la ro fionga ile. Fonga fono. La fa tuanga mala tu ala. La un fa atia mta upu nei. O ai lo tal tonunga. O le fo sa unu sui. Amato. E ave famsinonga mta upu nei. Ai le fenga ta. Le o umona. Ta mau mo fai unga al Court of Appeal. O le fale famsinonga mau lunga le tono Samoa ile mta upu lava ni. Le ngata ile. A watu le unga le so al committee. Ia o le uma fully committee ele taun fasalaina le su. A o le nganga ia o nei aso la o fionga fonga fono mtato uma. Le o fa fonga sa ndonga mata ngo fia te te malo. Mala o fionga fonga fono. Ha fa au. Ha ta tia fa fala le nimtau. Ha ngalo fa mangalo pe upul nei aso. Ha nga iluma le tato sa. Awa sa mo ni tau sanga manuel fono waftai. Alo, waftai mo le. Sa nanga su mal, e tu sai fo le poti al tato committee. Ia wa he mo tonu ale mai sa nanga su mal mo tato malolonga masani taiao. Mele la fatati ese alwen al fono ao mo le malolonga taiao.
Whiro i ai Palemene, mai fionga i papa, la ulu, mapsone, mapsua, ma ona ainga ma le tumalo, mo lana whaalolonga, e tari whaalolo mai ai, i to finga tau loa ua whae e atu i a teia. O lea wha mai moe, o lea whatino i whale i e tulou, tā penaina i ma atu o tātou maota nei. Ma nei fu sia mnoa tātou tatanoa ai mwhasoa, o fu stala mali e wha umai fu ni asu. Ia, o le whaalinga lea mo le sirafia e tātou Palemene. Patati esi tau manga mo le marolongo tau, mai a sa mnoanga le fionga le suisfono mo whale ata tolu. Ia, e fu ia nai, vaianga sa mnoanga le suima malu e hona watu whautuanga, ai mese lava le. Ia, le tau o fua finangalo isi suisfono. Ia, mese fui wha moe moe isi suisfono, le ia le tana no mai pea, suima malu ia, iona no mawhale, mo le meo finangalo iai, nga e tātou lipoti, ia ai pio le nai whautuanga nāna fua, ia ma, pai malu whai wala nei aso, ma nei ho nei aso le, i le whawhungwhonga atu le mauta, ma ia, nei a mua i pil toa mali, whawhtai mo saunuanga wa mai atu, ia ai, o te tāpase, sui malu e pi saunua. Ia, tu le mai le, sui o sanganga, numero lua. Whawhtai mo le manoala o fionga re. Fonga whetalai, e a whamanu atu le tausanga fau, ka pua e ngā le tātou atunu. Nā tu whau a lava matutoe, whaatu rima le saunoanga la o fionga le fonga whetalai, e a whapea fau i le fionga i le Parliamentary, whaatalo whaatu ai le tapua e ngā Samoa. Pia whai atu asina manatu pupo i le mataupu lea la o fionga le fonga whetalai. Se kasi o upo rea tino o le tai malona whaiva. Tai lo loto e le tai au nei, tapua i Samoa. O le ale i tu ai ngā whaiva, o le alo i ai le Palemene. A lea ua whorasia, wha malo wha aftai. Whaiva o le wha pare pare, whaktoena, whaiva whaktamari. Le ngāngo fo i lea i saunoanga i te maitai Palemene. Tulai mai o le mata upo le nei, i se maua o mai e whamalolo se tasi o sui o le baokta le nei, i lo ua vai vainga, pe ua sala ese, ma le ala whaiva lea ua tātou tau ma whai ai le nei yasu. Tātou iai le ruai whono le tausanga fau. Le tapua inga le atunu. O le ase i ai maua so tātou whaiva. Ai le whaafufonga mai le mata upu le nei, ia ua iai popolenga. Whaapupu atu ai lea o se tāu fi whapea. Tune loina lava. Lau saunoanga mātango fia le fonga whetalai, po le afoi le ese senga o finangalo, ma mawhauwhaunga ai alao lao le whaaloalo ma tātou tū Mulinu'u o na liliu lea whai ma se mea le lei ma se mea malosi. Ma natu la ia, tuli loina, whatatia ese le nei ma taupu. Leo foi ua iaia, a i u foi o le whautuanga ale loia siri, ia pe o mea nae e popo i ai. Ai, o upu foi whapeau te manatua, na tari ia le fionga le mitsta. E ro o ia o lafi mai tua. A le upu foi lea e whauinga e mātou whare uporu, se o lape o launga. E mwhai la von tātou swala upule matoi teu teu. A liu foi le lipoti, ia o le nā. E toa whae langolango ina le whaasala. Wha malo lo ia so toru. Ai tō lima e te ena. O whionga whonga whetalai, whatatia ese le nei ma tā upu, ma whalo lava, ia o se whaapupunga atu nā o le tā uwhi le nei tu malo. Alo, tai, saunoa, mo le tātou tā upu. Ia, awanoa tātou mota, tātou saunoa. Ia, le mai le, hui maru mai, vai mongonu matasi.
Sa lo le fe se sa o nei tu malo e mo le atu le ngang whaftai le o whionga whangtalai wa. E whio tali sua maua tau mafa foi nei mo taile. A malo stino na sau nia le o whionga mane whele o tusi ma le whisa le whono. Mo le ngang whaftai. Ia le nei tai au le fe se sa o nei tu malo e le ni poti foi ar kubiti e whatau sui o le nei mota. E momuana mo le ngang whaftai le o whionga whangtalai. Malo le whatau tainga le na fō le atinu. Le o tato iei le amatanga le nei tausanga. Lua olu alima. Ia lo se e ale sao Samoa i le whatau tainga. Moli le ngang whaftai. Whatala whatfo i lau whionga tamai tai Palemene ma lau kapeneta. Sui Palemene ma le kapeneta. Le mui fo nei tu i whatala whatu i lau whionga le. Tai le tua ngai. O toi tai a fo nei mota. Ia mese o sui sfono umau le Palemene o Samoa. Ia le whaifona alu le swamtalanga nei tu malo le whawhilo ia tuo i tapo inga le whionga le au malu malo man masiofo. Sui al fono sui tofia mo la tō masiofo ia. Pe foi le whamsinsili ia misfoi presidente o whamasinonga whanua maswafa. Ia ma le ima tamai tai whamasino i whamasinonga i lua. A malo le tapua ima. Talo mai mo le nei Palemene. Ia o tō lau whaingalwenga le malo i. Faululunga mtanga lengan malo misi fala pitonga tumoti ia faftai la auto pitola lo lima mapai e mota le nei ila auto tautua tapua inga le fenga renga le tua so fat fai taulanga ia fa filo ia tu le suer vai monga le mtanga le tu sanga pa malo talo tu di vai mala na pongi le tua ai el tai au le nei o tal fa liali ia auto talo so se sta fo le lo langi lo ia sta ma fa na ole tato atunu o lo ofo le ola au na mole tu le o tali fa ali ni tai o to mamana se o tu malo e ia tapo mai se fai se tatu sao ile mata upu o be nei mota ina ua te talo ta vita ile tu e fai manuia pa pean fa ponga lo tama pen fai ona fai lo mai o wala ma o mai ya o yo mangala mata ita ya u ile ami o tonu male mesa no whionga whangtalai ma le nei tai au ili, le anga i mai le nei Palemene. Sui le waai. Sui foi le mata e la ngona le whao ngai tia. Talo whai nei mātua walango mau mai tia sa. I le sao le whai unga na whai le maota le nei. Wha vai sa moa i le atua. Nei eil tai au le nei. Tato neo pose lilo i penga te whailangi. Lo wha tali uma le atunuu. Le ase me tupu le tai au le nei. Ai whaftai le atua. Whaavai na tuu iei o tātou mātua, tātou atunu. Lena toi teu le pai inga o tōnai. Whapenao le malu ai le maota le nei. O le nganga whaftai le na. Whaftai le o whionga le pongwhitalai. Le toa. Nau whionga tamai tai Palemene le selu atu. Le la unga mata ngō fie, talo whai. Le whau unga nana mai e le la. La uli. Ea. Pei fai mali e. Tātou whae e aile. Sui tamai tai mua wane. Ni o te talo le nā le vai munga. Pei fai mali e o tau sa le to te whanonga mai. E leo, iai ase me o ngā se le tai le tuangai. O tō mamana. Pei whale le tō mata upu. Defi mata le atunu. Toi pau neo le tau sanga. Ni o te talo le nā. No popole lau whainga luenga le malo. Lau whionga le whangwhitalai. I mawa sa wanoa. wanoa. Lau whionga le suiba maru. Nā ngā lewa e tā ua suafa le suiba maru. Nā ngai pumaunga le mwitolu. Ia tulai mai. Lau whionga le suiba maru. Ua wanoa e tuina mai lau whionga le whangwhitalai. E awa tele le maota me le tautisi o tātou tūla whono tū mau. I le toi asa foile o ngā sami wa umana asa. Le wa mai le tu o le whaavai papa o le tātou malo, e ta ui ei le so, le wa tātou mapu i ni e whane, e mei se le tofinga whale o polo tofinga, o te whautua ina le sui, la unga pēr ni tā upu leu tatia. A ua le toi awhea mai fua mātou tangata lana e whele le mta upu. E sila fia le tua me uma. Wa a whai atu nei fwoi se opu ma se tala, o na tātou toi bevesi i fwoi lea. I leo me ena tō mawhau iei tupu tai aone.
I leo le nganga na o mātou sau whawhai atu. Na o le atua, na te sila fia me uma, tau whātua toa ino le mota. Ai le ai se nganga e tasi pe lela tau le pua malafo mai, i mātou pito. Lau tua lalo le lau o fionga le whangstalai. Lea wata atia le ngatonu, tātou walo ruma walman mi o Samoa. Tau whapai atu le manangang whaloalo. Alo, whaptai sau noa. Ia, leo whaafonga mai lau fionga sui mamalu, ia o le whautuanga huli anu fua. Ia lofa ua leo solonga manuia le tātou aso. Ia iei fo manatu o le ale afea, i utou sau noanga la ale tulanga. O leo o whamaea, sau noa, Palemene sau noa te te ure tuanga. Ia, o tātou umane nā, watu fo se vai vai ngono fua. Tai. Tātou anga iluma. Tātou tala noa, tātou pepol ngā ruenga. Ia. Malalo. Anga i mai le mata upua. O iei le nei tai au. Moli le ngang whaftai lau fionga le te whonu. I le au mai an nei mata upu mua i tono le mau te whonu. O le mai tau ale nei sui, ia, matua te ena ale nei li poti. Ma fue sea, o le ai tau tino a le fina ngalo le loia sili. O le ngana le loia sili po le afionga ia tuato wa fae e ai papa o le matua. Si o matua ua vailele le afionga tuato. E tau na fasilingia le komiti le aso fina ngalo la afionga le loia sili. Le foi maua le fina ngalo le minsta o a ta yala na fatino ai au nang mal ngaluenga ya le manino a le polenga nei mota lo fionga le fongtalai ale foi el fa opunga le allo ye sili tonu e o atu fa msinonga o polenga na le nei sui ai mai tau foi le umanga o le mata upu ai le saininis o ina ya tangi ai le o lango ina le nei le poti sale tau na tu ina mai tona mota e tau le whionga te teifono ma komiti na mai ni mea ato atoa. Wa saini uma sui nei. E whawhiala na mai ia li poti le ato atoa le mota le nei. Pio le nganga na matua te e na ile. Le nei li poti wa whata atia e tono le mota. Paul mea le na o a mai se fina ngalo lo ye sili. E oi fesili lo ye sili po le ale le winga upu lafi. Se vai. O matai o le atunu, o tupo le atunu. Fai upo le atunu, ai o fesili le loia sili. Tato Samoa fa winga le lafi. Pau na le mea le fesili ai. Fa matala mai loia sili le winga upo lafi. Ai sa tau na fa utua loia sili o sa ole nei fai ungo tato fai o muli ta ia. O atu la fono ma. Tono le mota le la lo feonga fongtalai. Fa tua tuai le manatu le nei tu malo te ena. Pe tolu aso wa tau wa lau fa mo le nei. Tuai te ena. Mata fo ile tala no anga lea ile fina ngalo le loia sili le ai mai sio le tua io o le pharmacy nonga tati popoi le tua ia e office fa sala lauia ta mama ina ai ta mali I fo ima we lo fati nonga le tu o ta fatol e la ngona I fa no la o fianga fongtalai fa pupu se mato fam talanga te ena le vai monga no meltasi le tolu aso le fa sala ile suyo safata mo lo ngang fa lalo alo tai sa no ia tu le suyo siumu summa after of your fongtalai ia e fa malu tua o le suyo el committee se mo so no fa mo mole o ro ye ngai vai ngai mo fa lor oi maria la o fionga summa man te ro tato tu la fon tu mau ia ele va fai no fa ali se fina ngalo ba nga o mas fa tangana a tu te telefone o fa te telefone Malia lo fionga fong talai ia malia lo to fa le no fina ngalo su sium ia tau to mai pese itali te telefone ai se vai nga no a fe tu le pa ia tato komiti me nga fa lo fionga fong talai ia fa te lo fionga fong talai ia aloa ia tato tu la fon tu mau la pa fa fa tonu tato nga ruenga fa tai lo fionga su mal te lo fionga te telefone tu le meno fionga te tele tu ngai Lo fionga ele fongtalai te tu le atu malava tele ele mta upu lava ne tas fato va ale ne mta upu te ave pea manatu il fa solonga mai no tolu manga fontanga al Palemene ia su tuna fa pea le fitongia mataltelie
Bufo e peni upue la foto tonu mataltali e ai. Ele ai a mas manatu o le atu tupu mai ni vivesi fa pene. E ia le tulanga fo ile masani ona tatu fa upuina tonu le Palemene nei. O pol Palemene ele milia fau. A umalavala ona fitong iai tonu le Palemene upu matatali e. Ono fo le fa fo tatali e ai. Wole o te maua le ngangal na lau fionga le fong talai. Sa telefo ina fia whalongolongo mai e tangata o isuanga whatamali e whaitu tonu le Palemene nei. Msala e mantua le leifo e le. Minister al whale mai nā teimi. Ia male fionga ia tea o teimi no fo inga o leva. Masani au ntalie ia mo fo sao fo si mea le whaipule o tu fo ia kalie. Le tulanga na o le nau tainga. Se tatu toi fo il mena iai. I le whātau wa'au nei la whonga le whai. Ale ne o ia isu e nga ma whaia ia ma mai ia mani whaasalanga. Pawana le lotula iat, le whaamautuina pēr, o le vāwhia lola, ia ma le tūlanga sa tātou sa wai, o le lia ia ma se vevesi, whapea o metonuna ingo mo meo launga whaporikiki. E whatalie i alua tuale mea le o sao i notu fo le i whafo ma tau suai. Lau whionga le whongwhtalei leia se nganga fo le whatau te i ripoti o nao le tilo atu. Peo se ripoti ele atoa na tapena. Le seini fo i al totele. O paso la mano fo ingala. A mai la ni ripoti le sengengi si. Ia whale au ngalo el Palemene, e wae, ele mwhai on te ia le mautale nei. Ini li poti e mai e le o saini o mai le committee. Ia, na o se tualalo lo fionga le whongtalai. Alo, whaftai. Ia, au ale sosoane an fora ia o no le. Saunoanga le te tua ngai o se me whatawa, ia e whaamaruru atu le anga o mtaupo leo pasi el Palemene, le lafo. Ia e manatu foi whapena, ia e mese foi o le whaasanga ia i tua inga. Ia e le mama foi tu i le tu mai le whaalauti ia e whapena lava o winga o le mauta, la lava se lafa u whaatuina mai o no mafuanga. Ia o le ala foi leo le whaatonumina o le mauta o se komiti, ne e sila to e ma mai tau manga. Ia pe o se sosonea tu le anu fua, ia tu le mai se tasi sui. Ja. Ja, sui mai le. Sui tamatai, ala tau sipo. Ja, after mo so maso vanoa, fa manuia tu tau sanga fou, la o fionga fo fitalai, ia, la o fionga fo ia le. Tama ita I Palemia, malata peneta, ia, sui mamalu umalo Palemene, Apia fo ia, fa ululunga mtanga luenga, fa la potustonga, ai mesel pa ia mal mamalu o Samoa, tato mafuta I le nei tu la, ia, ai ale whaafonga tāpua I mai, a si o tato watunu. Ia, e tula ia tu male, ava male whaalolo tele, te I whaiasina manatu e titi, I le tato ta upu o pe mauta. O lea e manino ia whainga whaavai, male lafo na whaatu, e lima taita ina ai, ia ngā luenga le komiti, whawhitai mo le leipoti. Ai tatai se manatu o nesu Isu fono, I le tūlanga lea o le se ese, ua se ese mamao ngā luenga le komiti, mai le lafo na whaatuina I tutono Palemene nei.
Pe yo le fo isa sa no e le minsta nga luenga ma fesilingia. I le tulanga le o le whaonga ina o le vaenga, o le tula fontu mau, e whai le whaasalanga. Pau ale mea lea sa pasia le mauta nei. Ia pasia le lafo, ina ia ilo ina pe wha maonia, la fonga le sui o sa fata. Pau le nā. Matango fia sa unoanga le ni tae au. Feo fofo ingo tau sanga fofa to a amata. Le tatou ngā luenga wa amata, i le feo fofo i o whaamanga loai. Ma tatou manatu taitu atasi tangata la vaia. Tatou tuli i luma so tatou ai. Lo tatou watu nuu o lo whaatali mai, i se file mua le atua i tono Palemene ni. O le nafo e whaanau i ene sui sfono. O le tatou whea lo whani, tatou whai mea, whelangolango ai, ina ia manuia le atunu. O le nafo i la se langona wala i ona tūlai. Lea wa feo fofota i le amata lia o le nei tau sanga fō. Ai a whaale mauta le nei, o lea ele o iai se vaenga tula fontu mau whapea i e whai se whaasalanga. Lea foi o lo o maua i lalo i footnotes a sui sufono le wale saini. Mafua anga i le tau laulawina. O le ala le nao lo tula i atu. A whata atou, whaia sa tatou whai unga. Whata atia esele mata upu. Ona o lea, ele o iai, ia se vaenga to tele. La tau te lango ina le lipoti. Ia aturi luma le tatou ai. Esele mata ngō fio le tau sanga le amata li o le tatou fono. Ma lo whaalo lava lau fionga fonga fitalai manui le fono. Alo, whaftai, tau moi. Fionga sui mamalu. Ia si tūre mai sui o samtau ma palatai. Sei lau fionga ere, fonga fitalai mo le avanoa. Ia, mole te whaiwha manuianga, nei tau sanga fōu. Watu fo ia whamanuianga, ia fionga i minsta fōu e peona. Tūlai mai nei tae au, o tau mamana. Ia watu fo whamaloi, ia fionga i minsta sa tūlai mai ka peneta wa, whase e tuangalu. Ia malole ngā lurue. Ai tūlai atu le awa mare, whaaloalo i rawa fionga fumfitalai. Ia whaari fo se manatu pupu o nei tu malo e tu samale li poti. E fia whaleo ina le langolango ina pe te e nei tu malo li poti e pe on tu ina mai lumor paan mene. Mafuanga e mafua pe whawai aise manatu. Ia pe ona sau no nisi o sui, o to tele o le komiti nei, ia ele o langolango ina le li poti mari whautuanga e pe on tu ina mai. O le tulanga foi o lo i li poti. Ia, o lea e wha mau mai ia, i footnotes. Ia, aturanga lunga foi mama natu o nisi o suur komiti. La tau te lea langolango ina ele. E ni poti a mesa o whautuanga e peon tu ina mai. O le mea lau mai tau. E leo se temi mua nei wa. Tūlai mai eia. Pawhi tauli nei ni poti e tu ina mai. I Parliamentary. Ma o te mai tau ina. E pe e whoringa mai li poti al komiti nei e whau maa lo le fionga tai whono ele. Sufi no manatu ele. O komiti. A o se langona vai a lo sui us whono. O le tai whono o komiti e tu le awa noa il komiti e. O te soso ni atu sui mamalu. Ia ave sere upu le whau maa lo wa te leo sau whai tonu whono komiti. I le whaina sirwhiaina le whaupunga whapea. Ia tātou a tala nofo i upu whaaloalo ma upu tau aloa i tonu Palemene. Ia wa a wha winga le saunoa ma pia la sa whai i tonu sa whono sa komiti. Le winga na le tala anu foa. Ia tātou alo safo i saunoa ngā tu la whai whapea. I le lea saunoa ma marupea. Ia ma mai pia le whinangalo ia o le situlanga, ia o le tā ua fua o tō tere te e le o le whapepo o iei lau sunga i tonu o le komiti. Pio le nganga na o le watu i malu, o le ngā ruenga le anu fua o le watu le malu, i o tō si o fonga.
Na ia malu fo i tu saunoanga. Ma malu fo whaafonga le mota. Ia ona mana ia fo le taununga am tau pa ia taua. Te tūlai mai lau whonga te te kono. Whaftaira o whionga le whongawhitalai. Sau manatua se i au fina ngalo le Palemene ona o tūlai le si teimi tasi mo le whaasau ina o le tātou ngā ruenga. Ai whaftaira o whionga le whongawhitalai whaatonu whalau ina o le tātou whono. Ai le i tua le avanua lau whionga nisi sui mamalu. E au no whaasa oa le anga ua tele sau noanga anga i le vaenga leo le lipoti. Bore sila fia lai whaafonga mai le atunu. E toa tele e na saini. Ie le i saini. E toa lima na saini le lipoti e toa whae lo saini. Anga lai whaafonga mai Samoa lau tele o sila fia le lipoti lea. Ai sei o whaamanino se taimi. Po le arma fu anga le saini o kangata ia. O lau whaalo lau anga lai whaafonga mai Samoa. Au ia lea. Lau fola le taimi e watu ele atoanga o finangalo o sui ni whaalia finangalo whaftai. Ia, lau whionga sui mamalu i leo watu se whautuanga nfua sui o samtang whala latai. Ia. Nā nole wha mai melisa no. Tai lau whionga de whongwhitalai. Ia de watu whai maru i puenga de whionga te tei whono. O se manatua ia o leona watu e whalau i tele. Ia ono le mai tau nei suis whono i li poti e peon tu ina mai. Ui lea, ia lau la ese male vaenga lea. O le isi tu e fia whaane o inai fwese la ngona nei tu malo. E sa le te tau i se minsta po le malo. O na whaia ni la fonga whaapea e. Lama tia ai le pui nga malu. O le isi tu tino le tafu tolu whawhatau ngai o le malo e pe o le whamasinonga. E oi. O lo lea manatu e, sa tau ana sida mamao, nea whionga fo in minsta sa tūrai mai lea teimi. Ia e meso le malo, o vaenga ia tau na pui ia le mauta, ai meso le whainga malo e tūrai mai lea teimi. O le pui o le whamasinonga. Ai a whaafonga lau o whionga i saunoanga le minsta lea, i tau te vevesi ai. O le freedom of speech. Lea e saunoa so e le whionga te te whonga. Se maria le sui mamalu. Se peo le la sau se ese saunoanga tu sol tatu lipoti. Ia, me foi koe kuma e ile sa minska ma koe umir kako tau. Ai, o le ua iele sa ili linga al komiti. Ia le hu whata tia lo wa fono. Pe whapena, tatia ia ni mea o tuanai man mea o le tatu e. Angai sa o tatu lipoti. Whamane mo le sui mamalu. Ia, lau whionga le whongwhitalai. Le ua mai au na whaare manino atu tūlanga nei tū malo. E le lango ina nei tū malo. E li pote al komite pe on tūina mai. Ia ono mafuanga pe on tamu whai e wha maamna matu. Manu ia tele le whontanga. Alo, whaftai. Lau whionga whongwhitalai. Mali e sui si omu langa le whiua. Wape o tō komite. Ia lau whionga e ono whanoano. O ke le kalangoa i se isi vaenga li poki. Ke le kari fo ni mea. Anga paua ngai mea ki fia mangingo i fo i lau whionga fia whasisila fo i. O le mea ke fia mangingo i ai. E lo temi. E le temi tō komite. E le temi la o noa te te whono. Pe whamomoa so mai. Ia, la pupare mai pēr sui maru tatu komite. Ia. E tula i mai sui o sanganga numero tasi. Leo whionga. Ia, whaftai, lau whionga le whongwhitalai mole. Wanou tuina mai. Ia, e li whaise tala, ia, whatalo whatu whoile. Pai o le mota, ia na tūlanga whalupe, nei tai au. Ma whaise a wanoa e whaleo ila ngona, ia wa whoile, li poti e peo na tuina mai. O le mai tau li poti lau whionga le whongwhitalai. Ia le lawa sa whaisua suenga ma ala to ilo ilo. Ne foi watu ina mai ma whautuanga. Ia e pei foi ona ia il whautuanga o tu ina mai alo i sili. Ia lai manino a ma ato to ila mato foi va ai ma le mato foi tau. Ai to e to manatu ala o mafofonga i le mea na mafuai. Ia ina ua whatule lafo. E pei foi ona tau mwhai atu le whionga le tai o le tuangai. Ia, i fōlinga wa ai o le mauta.
O le mau tale nei la o mai tau. O le mau tau matai. O i la tō te lufilufina ma whapena na whasoa. Upu o wale le leo Samoa le anga ilonga. E o le mau ta foi o matai. Ia, o le tofa ma le utanga. E o e fola le tofa. Pou le utanga. Ai le mawhai au na vese ai le nganga o tātou o le suanga I watele. E whapenao na taui e fo. Il whalonglong to toa I le aso. Ia e mafua e pe a mata I le whasuanga I no whatu le lafo. Ala o mai tau at fo I le whatu ingo le lafo. O le suanga fo. Ia e leo walai o na tele le taimi o le tātou Palemene o alwai. I se mata upu o te manatu au. Ia, o le tala huli nei o ia le avele se ma mea mama. O se mata upu e pitosili o na whaingo fia I le tō whāma le utang. Ia, ua vea ma mea mamafa le nātai au. Una wa whasuanga. Ia, le alana o ai, ai maleisi mea la wa fio. Ele I uma le lafo a ua. Whapena na whatu le whaluina e lau fio. E la o le mai tau atu. Ia maanga ia ia ua pe ua whaulinga mai ua te lele mata upu. Ia lea voi la o te tilo atua. Ia. Sao le lei e leo saini le tō wha. O nono winga ele o atoa. I se nganga e whapena ia na fulisia. I le lato li poti. E foi la o mai tau le nei tae au. Ia. Wa fetu na ia I le muniao. A wā le ame o tonu. Ia ma le mea e toi o ia. Ia whai e talia le tātou maota nei le li poti. Ona umanato le alau e fionga. Ia. Ave ia le nei tausanga. Tausanga fou o whapenao na tātou. O le tātou whanumua le nei. Tai nai tātou le mea wā o le ami o le al ministao. O le soifua maloloina e peo sana vaisu le mea voi lea. O le whatu o le lafa. E pei e wholinga mai o se mea mānai a fo ia te ia le whatu o le lafa. E tuli le I whafo tuli le I le aso. Wa avea ma mei pei e whai whasuanga. Ia ai telen taa ina ai fina ngalo le. A le mota le ne. O le mota o matai. O le tō whāma le utanga. Tātou te whasu, au mai a watu, ia uma. Pei o na tau mawhai atu fo I le tai o le tuanga. O le suanga I watele. Ia uma tātou ofo I tua tātou totoe. Ia vai le nei tai au. I le matangofi. Papa e atu le matou laulau, mu mai le si laulau, li uli, mai le si laulau, mu totoe. Totoe fatasi. Mea lea o te whautuaina lau whionga. Ma le mamalu al Palemene. E whatatia ia le nei matau. Whatatia ia le nei matau po au le avea le se ma mea mamafu. Ia o le talatu le ma le nganga whaaloalo e lau whionga. Anu ia tele o whaiva. Alo, whaftai. Alo, asau noa whatuina. Ta mamtua, ia, muni au. Ia ona ua whaangasoro ngā luenga al Palemene ia o le ala nā. Tātou ia na whataunu, ia ma tātou whamemoe le taunuunga, ia o taunuunga ia maua pēr whire mūma tō marie. Ia o te taramai a tau e reisa whai unga whai tātou mta upu e whai al Palemene. Me lea, ia, ma lo sa noa. Ia, e stasi o sui, ia, turai mai sui o le whanga mwhala se la. Haftai mo la noe la ufionga le fonga al mota. Ia o pa ia masa ma fai ngao le mota fono. Ia mai se o le fono usu. Ia o le a ta lolo. Pa ia e le popo ma. O le nei tai au. Ai o tu lai ma le whaalo alo. Ia tu sai fo o le li poti al komiti. O le nganga atoa e pe ona watu e se leo fo i o le tu malo le whanga mwhale se la. O le nganga i e tau na whaata ua li poti.
Ono le winga le ana tātou a fio mai ai ma tātou o mai nei falfono. E so le pule. Ma fai fai unga o ani me tupu. Na tala no ina lea. A fua ye mai maul taimi te le sa alu al komiti. Ma fa mai mau. Le taimi tala no ina ai. O le polenga o sui. A fai o ani si mata upuonga onga. Pe a fai o le a alu ai lai le tūlanga lea. A le saini ani si o le si vaenga. Po ani mata upu te tau na fai eise fai unga. A le a malo ale. Le tūlanga leo le tala noa na au leo le saini o le si o isi li poti nei. A o se mea ta ue te tau na tupu. E tau na fai eise fai unga le lei. Mo le manuia o Samoa mo atai au. O le whanau noanga na lo sui. O le fwe ta ue to wha. I la to le saini. A le manino le le iai to lima. E paua leo le angangai. E vatuai. O le taimi na soa lau pule ai. Ya, a fai o le whainga lea. O lo na winga o le a whapea lava le tūlanga e anga iai. O alana e ani mata upu onga onga. E whatūla i mai e whea ngai ma le komiti. Ma so se komiti foi. O le a whapea la le unga iai. A whai e iloa ama sila fia e nisi e tā ua. E tau ona saini. Ai le saini ono se vaenga. Le whanau noanga nao le sui le whangan palea se la. Ai whai unga la u whamatalanga. O te langlangoinga le i potel komiti. Whata ua teimi sa whaungaina. Manuia fontanga. Ro, tai sa no lo fengo sui mal. Ya o tunga lunga le sui malu saini le saini. Ya stai sa no te tipono. Ya o lo e foi tato tu la fon tu mau lo ai ai tu lang papea. Ya lo fa nga solo pe nga lo masani tato komiti ya male fa owina le saini onis. Ya mele ya tatia mai le finangalo lo fengo sui malu. Tai vitale te telefono, mato to sonet foi. Ia se tu le mail su ma no talai. O ke mga kulingi kai au Lo fionga al fong talai. Tu da ya tumble ava on le tasila su e komite lo sai ni le kula ya o te le fatanga ina la lo mal si anga le. Fia fa mal malama le mele nga sa ngo ye sui le fa kwa fa mau ya. Ia. Ya nga I le saingi le nga nga ke si le fia. O leo ke le vea I le au le saingi. O le mela leo ke fia fa malama inga le. Se fa ringa manga, ia pe se fa ringa le manga, ia le la sango. O se fa ringa e fa malama ilo finga ngaro malang fa se ane nga fa mai le au le saingi. O le kulanga le nga fo e pe anga e sa ngo isi sui. E le o au wai ko ko I fonkanga. E ala nga le malama le mea ringa le nga le sangia isi sui o le komiti le lipoki. Ia malie lo fionga sui malu ia o le mfoa ia apa tatu tu la fon tu mau. A tono ese taimi e sau no ai te telefono. Ia pe fa fonga me foi lo fionga sui malu te mafuang. Ia a tono na fa pe mai. Ia o lewa ia le footnote le. O le melia. E mafua mai. I vaenga fa fai. O le mafua nga. A fai le lango le si vaenga. Le ka ko vai. Le wa u ka ko lo le so. Vai inga le ka o le vaenga fa fai le. Le o kula I mai ngei mau mea. Ia, le ka malama no fingalo. A fai ke kere ba ko vaenga. No ke le lango inga mea fa ku mai le si vaenga fa fai. O la mele ta fa pea ia so ia ko inga. Se mele le mele fai paki. Ai le ka ko ro mele o kula I mai. I foi vai inga nga mea. Ia mele nga fa lor. Ia, le moni au. Ia ai ka ko fele u puile ka ko onsa ia. Ka ko onsa ia me o ka ko iai. I le foi ka ko ese mai me o iai le tato o tino, me se tato Palemene. Ai tu la me sui falata no metas. Ia ataro fatu I lau fionga le fong fitalai, ia me se foi ole fionga le Palemia, ia me se foi ole maut nei, ataro fatu foi paulungo mtanga duenga. Tato mafuto ni tai au. Fia wak foi se mga koe kusai foi man ka polo kalngol ngi kai au. O le nganga lawa I o lo sui. Au su fongo.
Mo le ngang fa kai te ke fongo mar komiki le sa la ko sa ile le ku le ka pun ge ile ke le la ko sa o me sur ka o le la ko ilo ngor ngim ka wa lo ngo ngang fa pe o le ai mo ya long yo komiki se pangu pe ye o mai mau for nga ku pe ngai ilo ya ngai kai mi nga bai ku la nga lo le mo le ko le ngang fa kai lo fingon ke fongo mar komiki sa laku kang fialim ka lo mga ku ye ku sai fu mangi sofing ngalo fa die ku langa dia o le fa pe mai se upu fa ka suanga kongon mo kan ye e ka ko kele yo mai fa inka ko ka suanga kongon mo kan ye ka kele yo mai ka suanga mo ya ka ko mai mo moli mai fe au lai fa kan mele ku upu angi le lei ngi ka o me ale ka ki kalango ye ma se lumanga yo le ku al fa pe mai ka suwa ka suwa fa ka suwa ya ele ka ki le mai o mi fa makai ala ye ngu ma fio anga fa ye fa mo fa makai le la ko maka fa yo nga ma la ko fa kwa nga ka singa ko ngu makai aka ko mai fo lai ko ngi fa le o ka ko makai e sa o le ya o ka ko mo makai ai le mai ala ka ko makai e fa yengi si o fa upunga ele kala fe ngai kong o kusilia o ka ia ya le na fa ye ela e kai ele kai ngai ya ka ko mau kai kong le nga le te fa ya ma suyo sanga se va sta lo fo ya e fa tu suyo malo lo sa no para te no mentasi tatu tu la von tu mo o le ngai fo sa no ngale sui malo e fa penale tau soi no tato ngaluenga o alava o le el tato pepo ngaluenga o tato lipoti anga sao ye tato saunga a le fa uila vea fo saunga le sui ia le winga na tasina me lo pui tato tu la pontu mau ia tu lai mais fala no tas valia lo fe sui malu le fa mama tu fo tu langa le lo fiona nga nai lo fiona di ya ma dia sa malu se sile na we fa mal mai na ya tai ya ele tio foi lá na fome su se okay fa maria tua ele sui mambalu le sanga numertas se volta una o por favor sui ele se me longo le lei ile tu no sui mamalu uma sui filia mai ele tu no e tu malo ia fa penante fa sa ina time sui mamalu o fe na ele fa sa e fa sa ele me fi fa mamlama ele saulanga sui o le pule o se fono matai le fono le nei langa yalan tato mai to tonu o tato matai oi pe mai se yo i tu e fio anga inu e fai ai pe le longo mali e langa yalan tato mai nei o tato matai o le fatinonga la le fono le nei ale Palemene e fai fa matai langa le fai mai se yo i tu ai mai la nei o le ala le pe le nganga na ya be se sa ndanga na ma fa monga le to le o ma watu fingalo ia lo fio ngal sui malu ia nga la va na ti mai nga so ni fo i tau bang sa no fingol fong fitala ya nga e lo long mali e lo nei suile sa no ngal suile o sa nga fa mai o lo sui fo yo e fa ele e fo watu o le o fai pule o fai pule fil mai lo kumaro e fia la ka usanga ko ngo foi ko mo ka ngi ka ko mai kusa le o maua le fa wa vese le fa ma ngale Palemene sui fo lo fingol fong fitala e ia si vai ngala na wa su o li poti ale kai tai o komiti fa pea o se me ina ia o ingai ia le sui ina ia kau fa ki no morso o ngala fo kongol mau kan ngai io e ser ma ngai o le fa punga a fa yo kulanga le fa mai kako mai ka ke kausua ma kako ai e uma kako ko e fa longo wingo la fa penga fai ka ko bia la fa penga fai ka ko fongo I ka ko mai ka ko suan ka ko le ka ko I fa ala se me nga rin ka ko sa fai ko ngol mau kan ni e la fongo fika lai la fongo fongo fika lai ke fa ka wa inga ya e kusile ya mai mo me ka ya la ka ko ke mun ka inga ya ka ko nga nga fai I ka ko fongo kanga me la le fongo ka lai le fongo fika lai aku puak fam kalanga o ke mga yo lango inga li poki wa mai el komiki pro fa la fa tai
Alo, waptai, sao noa le. Si mamalu, falata no tas. Ya waptai foi mo fina ngalo falia. Ia, tura mai sui o ngai fa maunga numero momua. So oile sui o vai maunga numero lua. Whaftai atu I lau a fionga le whonga fitala mō lo ua wanoa. E whaia se whamtalanga sui le mta upu ua luma mea nei le maota. Mua ona mōli atu le anganga whawhitai tele I le nei tai au. Lau a fionga le whonga fitalai. Le toa ma le malu na amata mai ai le tātou ia male. Tātou whaapolo fo I le atua e whamanuia tātou whonatanga. E le ngata I lea, e whapitoa se whawhitai lau fionga le tamaitai Palemene. Mō le saunoanga mātango fie. Walangona I tino matangi le lei. Mai te manatuai o tātou whaalupenga. O tātou o pae maauli. Kua mā lo le saunoa I le nei tae au. Sa o ele upu le leile atua I taimi uma. Taimi uma le leile atua. Mai o loo o le manatu na iaima o le bala ai le tele to telo le atunu o e tala noa mai fapo matutonu I nei. O le tae au le nei ta fe po le hale mea o le atupu le mota le nei. Ai, whaafetai tele o loo whaatasi le atua mai tātou. Ia o le whaafetai le nā le nei sui. Ia, a tātou mata upu. Ia te tali tonu le mā nei o saunoanga. Na amatai le tātou whonatanga. I lawa fionga I le whonga fitalai. Pāpena foi I tamai tai Palemene. Ia mana tele foi o fina ngalo. Ua whaalia. Se ia o mai le nei tula. I le whana saunoa talwe ni ala ua fionga. Tāti ia mea ua tuanai. Tātou amata le nei tau sanga. Tātou wō I lalo. Pe o le upo le atunu. E sa ili lalo malo. Tātou whaafogo tātou tangata. Whaafogo tātou loto. Whaafogo tātou mawhauwhau. O ani mea wa. Wa tutupu. Ia whapena o na tātou iai le anganga o le whaamanga loai. Ma le anganga whetālai ma le whelafolafuai o fina ngalo. Ia ona whapena lea ona tātou maua se mea le lei mo le anga I luma. E le mo I tātou o laua ua ia tilo. Ma lau whaanoanoanga le nei teimi te le. Ia e mei se fo I o le wa ai lunga o penga ta wha ilangi. Tālo whai. Wa whapena o na po a whia e toi mauai se mapusanga o le tātou atanu. Ia ai pita ai oka le nei tae a whawhetai le atua. Ia o si au whaatolo le nā peo. Whawhetai atuai le fionga tamai tai Palemene. O mātou tiu te lea o pae maauli. Whaatolo atuai a lofangia Samoa o loo tāpuai mai. Aua tātou te nau, tātou le pawa o le mālosi o wani whaabanuianga. Tātou tilo ma bawa ai. Ia Samoa o loo tapuai mai o tō whaiva. Whaamanuia le atua le tātou whontanga a tātou mata upu. Te le langolangoina le nei tu malo le li pote pei ona wa tatia mai ma le nganga whaafitai. Alo, saunoa li. Pionga sui malu, nganga whamaunga numero momoa. Ia, tulai mai le, sui vai maunga numero lua. Ia, whamaro whaafitai ro, pionga le whonga mauta, sai fo I mo le avanoa. Ia, manatua le wa, mai ona pai lango le tatai au. Ia, peona ala usu foi lau fonga mauta sai foi mo tato fono usu nei tai au ia misi foi la matanga nei tau sanga ia manatu la nga I sa o se manatu li poti ia e utere ia ru lo fonga le fonga mauta ia mai lava le matanga nei pai ainga
e le iai se tapua inga o lo nei sui i le temi o te tū la iai a vatu sok manatu. A o le nei tai au, ia o lewa iai le tapua inga o lea. Se o le liu tasi mai lava, manuia li le tapua inga, se vai stato manatu. Ia, lo fionga le, fonga le, o le maota, ia, sai martato lipo, tie mori atu le nganga whaftai, tai fono, sui tai fono, ia me se sui mamalu al komiti, ia pe ona folosia voi nisio sui, ia e le i whai ngō fia le lanto mata upu, pe on tato mai tauina, ia e le o saini uma ia komiti le lanto li poti sa whape naona lanto ngā pāti ai. Ai fia watu se whamamafa o lo nei sui, ono mori mau ia sa whape naona whaonga ina le tai fono mal komiti, ia ai meise le mori mau pe ona tāua foi se tasi o sui, ia paulea le mori mau tuto tasi le sai ai, o le mori mau lea, o le mori mau a le tamaitai loia siri, ia pe ona saunoa voi lo fionga le fonga mauta, ia e uina le lava se teimi o tu umai mātou te whaita wina ele nei lipoti, pe o leftoa maua nei tai au, ia ai ei taitonunga o lava matatoe nei minute ia sa maua, ia nga ia tuai se whaitau, ia maua i se manatu, ia e folasia luma le mauta nei tai au, lau fionga, o lo manino lava le au mai le tamaitai loia siri, i lana mori mau, e whaapea, e whai asiri, e mātu ia la fonga ia sa whai. E lunga o le pokalame lea, e ia o lea lau o tau mai lo nei tangata, ia e sao e mātu ia la fonga ia sa ngai mai, ia nei whamasino e mese foi ia, le ofisa o whamasinonga. O loa mai foi la le tu alalo ale, tamaitai loia siri, ia wa maua i foi se manatu e watu ai foi se tu alalo e se taua. O le nei ofisa whasalau, ele o le stala i tutono o tātou atunu. Pe ona mai tauina le lipoti, alo o le stala i atunu i fafo. E ai la le fautuanga le au mai e le loia siri. E le alanga tauona, iei se tātou social media office, e la tau titilo i la fonga i e whai e ofisa i e whasalau o le stala i fafo. Ia ai o whai meila fonga i tu tono o tātou atunu. Ia o whai lea ma meo ve vesi el tātou atunu o lau whionga. E ai se manatu e whaapea. A whaapea e ai se interest o ofisa whasa lauia tu tono o le tātou atunu. E te tau foi o na o mai e le stala foi nei. Te tau foi na o mai e le stala. Tono e watu ai foi se tu alalo tātou ofisa e me se foi a le regulator ina ia mawhai on tātou titilo i vahenga ia. O poka lame whape nei lau whionga. E pre-plan. O fisa ia whasalau. E o mai mau lantou mata au pulau e loa e lantou me ia la anga ia o lantou whamtalanga. O lea, e te tau ala on na sensa o lantou whamtalanga e whai. E ono haafia e fo ia langona a tangata. Ia wa e mai tauina fo i lava i aso. Ia ua iei voi nisi o fisa whasalau o tātou. Ia ua whapea mai. Ia ua whai mai lantou e isi o fisa whasalau. Pero tūlanga ia le la ho o ia le vevesi o tātou watunu. Ia la toi whtawa ia vaenga ia. Ia ua lewa na whalongolongo foi lo ni sui whapea o lea tama whai e sensa pe ta pe ta ofi. Whamtalanga matu ia mai lunga le social media. Ia au taritonu, o ko mengi ia o mai e tangata i se mata upu. E whainga tā te leo na sensa wa lai, private lai, sauai lunga le. A o mata upu e tala noa ina, e o fisa whasalau. E rei lope tawana ho, e se malusi anga, ia leo tu la i mai le Minister Fau, Minister of Sota Inga. Ia o peo se tu alalo na, tanga ia ia tātou mtanga luenga. Po lea se awala e mawhai au na mai umatutonu. Lau a taitonunga. O te rei lope se ame le stala i fafo. Ai lote ai fua ia mata upu tono se o tātou atunu. Ai le o le stala i tu tono o tātou atunu. A wa a le stala foi nei. E hau ai foi la le malosi. A le tātou malo iai. A wa le anga le whai o la fonga. Ia, wa le tau tono li potine. Le upu lea lafi.
Ia, leo wha maunia, ia e leo iese tūlanga wha pēnā o lo iai. Ia o lea e wha leo atua i lo nei tangata. Pe ona saini e le suia vaisingano numero tasi. Ia te ena le whautuanga lua, tolu, ma le roa lava, whaftai. Ia, malo, saunua i lau whionga supermarket. Ia, o le kau maka po le ase. Ia, e rafai se ese kaimi masalap siringi anu fōr tūlanga lea. I saini ale sui mai vaisingano numero tas. Ia tulai mai sui o whasale anga numero 5. E mongoli le whaftai le lau whionga i le whomfutalai. Maua le avanoa nei tū malo e hia mole atu ai fo sono sao nei tū la fono. Ai le whai atu se sao nei tū malo e mole la whaftai lau whionga whomfutalai. Malo mo le nei fontanga le nei Tiafau sao mauli ia le nei aso. Mo le fol whaftai lau whionga te mai tai Palemene. Le to fa le fo i nei Palemene. Ia me si fol tapo i ngā sio tapo atunu. Pio le nganga fie le nei Tiafau. Ai ua tula iatu male ava male i ngā o le nei Tiafau. No nei lawa tula fono. E le titi a se vaenga o tūla fono. O te fia o iai. Ina ia whingo fia ina manino. Ioi. A lea na o pikia mai saunoanga ta mai tai Palemene. Ia si ui o launa malilenga fu i tai a. Unu tai ai tūla fono whawai. Wa leo o whaitau atu i saunoanga ni ta mai tai lo. Ia whaftai lea fia mai ta mai tai lo silo tatu malo. Le sa fisiri ngiro ko komiti. Le ata le sa sila iai. Si le so faitawa tu mele ia manino. O lana sila i le ata e le ai se tūlanga o whailoa mai ai o lo o lafi mai ai le minister o whatoanga mwhainga whaiva i tua o le wale si whasaya e si po albatau. Lawa whionga le whomfutalai. O mea sa tausi sirere ko komiti. Sau mea i le ato atoa i li pote le komiti. Wa a whai o le ewa wa a mairifina ngaro le loia. Sa tau lava o na to yeisesi tūlanga e to e siringia ai pe ai sea wa mai e sau nanga wapea. Ale loia siti. Rono wina. Lai tau no malo e sili vanga o matau i tūla fo whawai. Yo, le foila e to e silingia e lo tō komiti. Le tūlanga lea. E winga i le freedom of expression. O ni ngalo. Tasi le tūla fono lea sa pasian maotane i lesi pai inga le levatele. I la tō nei lau whasalalau, the freedom. O iei e pāpui o le talanoa, e whaia sauloto lau talanoa, e one ngalo po i auto. Ko te talanoa i le tūla fono, i le whapea i talanoa le saulotonga. O na pūleha o lau talanoa le haiki. O one ngalo e pāpui o maa men tūla fono whawai, pero saulonoa e le whionga te tai Palemene. Vele lo whionga le whomfutalai. O te mautau te e nali poti pō tūna mai, ni asu molo whalo lava, manu e le fono. Alo, waktai. Sa noa lau whionga superman. Ia, malo ale. Pale, malo hoi pale nei aso ma. Tau whenga o tātou dipoti. Ia, o leo mai tau atu pe ua. Ma e a sa noa ngā superman. Ia, ia, la fotu ia. Ia, tulai mai lau whionga ne. Superman o ngā ngai whamaunga nui tolu. Aftai. Sa nofo lava ma mai tau ngalu. I le tātou tai au male aso. O iai fo i e whalele, iai e mai tau le whaafonga mai e Samoa. E mei se le sila mai moa le tāpua inga o lo wau pēr le maota i le aso le nei. Ai e fo ina whalele furu le tulenga ma le saunoanga, le pa ia ma le mamalu maulunga. Sui uso fono uma o le Palemene, le tai au male aso.
E tau ieno fono whapi la o fionga le fonga talai. I le mata upu leo o upea nei le maota e ala. I le pasia ina le tātou Palemene o le lafo. A wale su ina o le mata upu nei. Na tu leo la uleto e solia vasanga. E tau ieno wasa asa i taita fola e feso o ta iei vai mai maunga. Ma vai mai vasa. A mai le atua e fai matua oi o le tātou. Fono usule nei tai ao. La uleto e tafo i utu maau pe to e whalo le manoa o lewa umana. Manu lau ti me uma le malelenga lau fionga le whangwhtalai. Sa au noa fo il tamai tai Palemia. Whai le nā mō tātou le asore nei. A mai le lofa e whai mafusi o whenga inga wa umana osu. Le atu tia, ma le atu tunga mau o tātou matua. Mo o lātou mauli o lo tātou fono talatala le asore nei. Na leto e o se leo langa lewa umana fofola le fala. Ma mai le tō whā i le ngase ma lo. O whātali tali i aisi o tātou atunu pe tua mani ale so. E vi ele tua. Ese fuafuanga le tangata ma le ti apolo. Ese le tanyo le tua mo Samoa. Awaia o lona whawai paparina. Whawai i le tua Samoa. O fionga le whangtalai sa au whātali se iusi le saunga ngā sui aisea. O lo tangata na mafua i le mta upu nei. Tu lou Samoa ma lau whaafonga, tu lou le Palemene, o au na mafua i le mta upu. O no le whelawhala fo inga o vasopo, a iei upu matala. I lo tangata, e ama le usa whai pule ia sa whata o mela mua. Lau o fionga, a pasi lo e le Palemene se lafo fatu. O le whinangalo au tasi na o le Palemene. Whātino o na tiute, e ala le tu la fono tu mau, ma le wha vai o le malo Samoa. E li o ai le mamalu, ma le mawalunga o whai ngā wha ai unga uma. Tātou te whai le maotare nei. E pui ai le to wha ma le wha utautanga Samoa, ma lana wha tuatuanga. Na tātou sau whai ai no whonei. E le wha ta la fonga la pe wha talonga i vai. Le anga le aiseisi na te utu vai tofo le atunu. E ona le pule na mai tātou te o mai e sau whawhai nei. Ma whai le tonu mo le atunu. E mo moana ua suatu vai malu i puenga lau o fionga le whangwhtalai. O le mata upu le nei. O se mata upu ua matua manunu ai le to au le atunu. Ai sea, se o tala e vaea e lelea, o tala e whai tala e tu manu e le tu longolongo. E te ola fua, wa e oti upu. Fausia e wha leanga i oe. Matua ia i oe. Ma whai e ni tu langa e matua sa veu e le file mua louta mau ainga. Ma louta mali anga. Ma mea umma lo wha solo i le fono le tunu. O le mta upu le lau fionga le whangwhtalai. O le tau te e atu i tua inga leanga sa ngai mai moa. Tu langa lea lau fionga le whangwhtalai. Tu lou Samoa se ua tamasa e sae upu matala. Me le ngata i fafo le Palemene. A lea la ua o mai to tonu le Palemene. O la la umatafa i oi whaasui su fono. O lou lio i le pule a lou tu malo. Leo te sawhai anu fo lea. E pule a inga sa te puama, inga sa malia toa ma le whaal tō. Le inga mawa enga. Whaare limo na sa ese ma le tō whaal tu ua. E leo le pui o la auli le male toa. Le ai. Pui ma malu ma maua lunga o la tau na tofi ma iau e ma le mota lea. Lau whionga le whangwhtalai ma le malu le Palemene. Tupu le mta upu nei. O leo te nofo le mela e nofo ma iei. Lau te muia. Sa au tu la e pui le malo. Pui le tau valeo le minister le malo. Pui le tau valeo le vanga whau Pui le tau valea. O upu le lafo nei. Le tātou te vevesi ei nei. Le la ua whionga le whangwhtalai. O se tangata na te le whaata ua le li poti al Palemene. Le taunto e sau whai nei. Upu tu sao. Anga e tau te le o amana ia.
lo tātou wala awina, tātou teo mai sa ili le mio tonu mo le tunu. Tu lou vaenga whao whai. Tu maanga nān tātou o mai ai fo talu swinga te telen tātou iai, lau whionga le whangtalai. Ai ale tai aole nei. Umana afa e tasir Palemene o Samoa, e whaile suenga. Ono a, wasi tai opu. Tua inga tu ngā oau. Oau le lafi tua o penga i o whamtalanga ia. Al tali lewa melo e sili. E le ai se mea o whamauni ai, o se mea le tupu. Au mai tau maltai aole nei, hano noa lava lau whionga le whangtalai. Ai sea, wa matana manino le mato le vai. Wa matana tutu fatasi i Samaeli ma lau Filistia. Lau lava. A whionga whangafono. E la lau mai ai tūlanga o le mea nei, tupu el mta upu le aso nei. Ole se. Tau whiwha sa. O whea lava e anga i ai le mta upu lau o whionga whangtalai. Sa pea. Malie. Ale whata ua e. Malie se fa mai se lau whionga whangtalai. O manatu nā malangona nā le tai aole nei. O te tula i atu ma lo uava ma lo ufalo al tele. Whea ta wailo fina ngalo. Whaile mea mi o tonu e tusa ma tātou tula whono tū mau. E leo se lafo na whaatawheta whea pena o na whaalupe. O le lafo o umma na whaatūra. Walo ia tōtai ni whaatsa. Nalo. O whea vole meanga i ai tūlanga le asol nei lau whionga le whongtelai. O te tatalo atu. O ai e whaailo, o ai e langolango, o ai whai e le langolango. Tātou o se pālota tau wala au. Aftai. Se isila sila mai le atunu. Po ai leo mai e tau siri whamaoni. O ai leo toi alo le ato le lao. Manuia le pono Samoa. Manuia le tapo e mai e sui tātou tenu. Me whasa alo whionga. O lewa. Le ngai le mawhawhau upuia na lafo. Ia, o le ase meo. O le Filistia. Lua. O te whia fasili. E iei se la auri an mali e toi te tonu an motal nei. Ia. O te whia fasili di mele nā. O lea na lo te tonu an motal. E se la auri o le mali e toa i tonu an motal nei. Ia. O te whamaruru atu i lau whionga te tuangai. Ia. Lau whionga. Ia. O le. Malie se i. Ia. O la se si mea tulai mai. Se tulai mai. E o la o mai al saunoanga. Ia. Sa o lau whionga. He whamaruru atu. E le ai e le rongo le lei saunoanga sui. Ai mangingoa saunoanga sui. O kaka le lango langoa. Ia komiki lipoke komiki whapanminge le kangu sa whai i. Ngai sila fia lau whionga. E le o whaitalia o sui whono. E lango lango le mea i whamaonu. E manino e lau launga. A me se upuia. Whenga ko iei lango lango ngai kuri mau. Ia e matanga Palemene. Lau whionga sui malu. E le lango lango me to te lango lango me moni. O le o mau al finangalo. O le o mau al finangalo te tele tuangai. Se tula mai sui o. Afkai lau whionga ni tai au. Ia o lea ke kula ia kumale nganga maurau. E upu whauinga lua. O lo a whea i sa nganga sui. Ia makua ia i o isi o le au Filistia pe o isi o le au Samaeli. Ai le ia la fonga. O sui mamalu nge o le Palemene. Ma filifilia mai e kumalo. O le mele au ke mangaku ai. E ka kaunga whafo i upu ia. Whaave ese mai whamaumonga ia upu. Awa ronga winga. E Filistia o le vaenga lea. Ai sama, i se wa ai la e le anga po inga wa fa fa me po ile fa ka e lang sangwa. Ia ngo kere o le fa le ko. Le ko fa sao. Ma me se me ko fa mo mo ta. Ma wa ku ya. Ia vai vo se upu wa. Le tau to mali na fa na tu ma fa fo mai. Ia a tonu langona la vai o sui sa fa tu mai. Ma sa no mai. Ia lo na ia la vale langona. Ia fa se upu wa ti nga na tu se tu lai mai na fo sui malu pe Te lenga ngana i se upu e tasi e le whaabaya. Upu ia na utau tala e si i me le whionga pa ia le tua. Upu ia. I vana ngāla le tangata e le malama ni tau psisili. E o na ita lea. Pea alfang ftalai. E le o ingal kaka nge le malama ni tuspa ia. O le mele o ke whai kuai. O ai le la auli o mali e toa le sa no iai. E se la auli o mali e kongi. O ke whamaru aku lau whionga te taitonga. E ala tau le tūlea. Ia. Lenga la ngai ko kongo le Palemene. Ma fa sa o ai e fof klai i ko kongo le Palemene. E le ai se la audio sa bali ko.
Ya, O le la fasila kuai. E ia sala au le sabali ko o I le Parliament. La fainga le. Tai la fiong le fong tele e tele mana o se e ser fina ma. Tu pe lo tamali anga le pe pese lo tu malo. Le ai se meta si e punitia la tu ngang. Ana ala na poloka inei o le pule sa watu le epa. Ya, mali. Ma fuanga na au musue. Fai. Ia ile. Lepa, ele human no fo inga nei wo fa sa ol mele ne fo fo ia ile mandato no fo, malia ia le. Fengo su malu pa pe la usunga le. Te tele tungai se wo manatu le no fo sa file mu mama na ia tatu waso. Ia au ye fo si inga nei ya itula ia wo ile nganga fa pena malia ia finangalo. Tatu fa sola ia me nu le na. Ele o fon te lai le ton la lo le tau pulea. Le angal baka pule lo ke kongo le Palemene mo me fai pule kong le la tu silia o ye se fai pule so fa ya la u le malito ya basalo la ye se fai pule ka fa ka ko nge e so fa la u le malito mo ne a le fai pule a le swafa o le swafa tamali I mai le fio anga male tu malo o le mele ya le swafa lo fio o ku li lo oi o la ye se taimi o le swafa o la se taimi la Ola le swafa. Ala le swafa. Ala mai lalo te va kusiriaku. Swafa ai. Le swafa o le e ki kalongo ai. O le swafa ko nge o le lauli, ai le se lauli le mai. Ya, o le o mau lo finanga. Ya fa ka ki mai. Ya, ina ne se ta tom tau. Kom vai forti Apollo sui mo fo dingo la so merta. Aki fa pe. O lau tantinonga so tu malo pele to a mai le tai. Manie. Fai lo tau whina ngalo tato whelo ina le stona o mai wha malama ya Samoa. Ma toi, aben me tau por wham sinonga. Wha manino ele mele le fia umi tu le pa ata. Ina manuia tato whon. Ya. Awa, pepal palota. Ya. Leale ngolai kongol pepal palota. Lau whionga te tele tuangai. Ngā la auria. Ya, malie mai lau whionga te tele tuangai. Ya. Wo ko kiki aka ko manga walingi yaso ia o fa longo nga fo ngai me kankangi ko ngol mota ia kalo fa le fa fo mai le tunu ai wila ia fo ringa ia o te le tunu e fo tai me so ai e fo tai me mo el to mali al melea ia o ia futia wa tona yatu ia e lo fa ia mo pel to mali ma le file mu ia lo fa to mai palmia Ea, whaaftaira o fionga I le whangwhitalai. Te manatu ua whaapea fo I le pela fua o le mauta I le tātou tāupu. Ia, pei la atau whaalau tele atu lo le whaamoe o le potia le komiti. Ai, o te tūlai atu lau o fionga I le whangwhitalai. Ia, o le mea fo I o le tau tope atu le whaitau I le potia le komiti. I lau whaitau, o le ua manino, I le vaenga mua o le whautuanga le komiti. Mai ele o iei fo I se inga I whina ngalo sui. Ua whaamaunia, ele sao, le whaaringa, a le sui o safata. Na tua inai, ia le lafi o le sa tau avea le tofi o minista o whatuanga mwhainga whaiva. I tua o le ofisa whasalau. O lau whaitau na I poti lea. Pe o whaamau mai e le fionga I le teitei whonu. O lona winga lau e fionga I le whonga whitarai. O lea wa mai I le autu o le mtau. Po lea de sao. Ai po lea de sise. Lea lau mai e komiti. E le moni. Le whaalinga a le fionga I le whaipule mai safata. Ia, le mauta. Ia, tautala man whaalo al fo I le fionga I ala auli. Pe ua le lava e lea. Le wa mai li poti. E mama lau fionga. Ma le atua inga. O le mele wa faisa se ai le finangalo o le
i poti, ma ua whaeri ai whina ngā loa le mauta. O whautuanga o au lape. O le suenga le. O le alfasalang, tolu aso. Tolu aso. Ia, o le titano. Lauli, na ua e sao noa le nei aso. Upuia, teletala, ale tali ale komiti. Mama oi. O le tātou nau pe o le manatu, ia whaamamalu, ia whaiunga whaia le Palemene, ma ia iso na ai, pe vai ane le whaafonga mai e ini o na nifo, i e whaasala, ma le muli ta ia tātou tūlafono. Io e le fui whai mai li poti. A vea le nei me tupu. E awa o ina i tātou, whai tete le sao noa i to tono le mauta. O le ngangana, whai mai le upu o le tunu. E pala maa, ai le pala upu. Le onga le na o le upu ma le whaamitalanga. A mata le tātou waso sa noa ngal whangwhitalai, sa mātou whaupupo atu, sa noa mai le taitai o le ituangai. Le amatanga o le tātou tausanga. E mawhai ona tātou sa vali lumanai. To e whaatupu, le anganga, e mawhai ona tātou whafsangai, ma whealo aloai. Tātia ese le whitanga, le tautā, ioe. Ia le sao no mai. I longa i li poti nei, laina o vaenga whai. O le fasili. O le awhapea i lava ona tātou. Ua saisaitia o tātou tangata i le laina lea. Pe iei sesi mea e lau te le atu i le tō whāma le whautanga. Ai maise le tātou sa ideo le ami o tonu ma le nofo file mu. O lau te talo. Lau e fionga le whaipule o safata. Lea ua whai maile le komiti. Se lau whaalinga i tonu le. O le mauta. La auli. Lea ua wha maina lau suafa. O te talo atu ia te o lua o uso a whaipule. O matai o le atunu. A mawhai o na maua le anganga o le whaamanga loa. Maua le ai o le nei aso. Ma le amatanga o le tātou ngā ruenga. Nau sa te talo. A o le mea le mani no mai le li poti lea. Ua whaamama. Oe. Lau fionga lau. Se oe. Lau fionga lea ana. O le lava e lea mo tātou. I o le tālo lea ma le whaalo alo i lau fionga le whangwhitalai. Tāwhitai, saunanga lau fionga tai Palemene. Ia, mo le whaalai a wino hoi, a mese hoi o le name tau. Te tulai mai lau fionga tauri o le. Nai whamonga nume tonu o le fitu tonu iei le name tau. Whaftai lau fionga le whangwhitalai mo lo ua wanoa. E ta te tua tu lava o mata o maasiasi nei vaenga o le aso. E lava ua so ula le whala ma ua atoa puna o saunoanga. Uleinga ma saunoanga le mauta lea ua whai ule. Le lenga le fionga le tamaitai Palemene. Tumu le whaalo alo. Ai tumu le loto ma walalo. O mana tua le aso no fai foi. Ai fai le li poti al komiti e fa te aya o mal Palemene. Na ia se sina la be ai. Ai masesi. Na lai no fa ma vai mo sa vali ese mal mota.
Lau fianga le fong fitalai pali e. Te whaingo fieti ngā ia. Nanga o le matawhai o I tonu a lea no savali ai fo. O le fesilingi o lo whai atu o le afi mo li e lima suru afe. Ala me la whaalu, le tolu se lau afe le malo. Sa fesilingi ai lo ami o tonu. Sa ule unga, e besea. Hui o lea, pari, e aba atu I lau fionga le fong fitalai. Ia me po a lunga o le tato febesia inga tu mau lo whaalolo e ate oe. Tu mau aisea. O le no o tu si lima ia e taitai la tunu. Matou neno no fotu. Whaile nā lo fina ngalo I le so. Moutalia ma lo uanganga whaalolo. Ai moli mau le atunu I le ngā luenga na whai e taitai fono. Whai e taitai fono e mai. E mama u upu lafo o le ana. Manu le lumanai. Langa e tatu le to'o ai te paleata. E alofanga I la tau o lo whaile mausa o tau wha leanga I lumanai mo le tunu. Pari I lau whionga le whongstela I wau wha mangalo I le ana. Wau wha mangalo I le loto maua lalo I le tae au le nei. Tae au le nei e inu pupua ngamfa intama le o ona o le mele alu. Ai se ai lofa I lau whionga le whongstela mo ufa alo le tal sanga le tamai tai Palemene. Ai ma wal file mu o Palemene. Ai mai se fa fonga mai Samoa atoa. Lo tu malo to altai. To altai. Lau fa alo na mai e te au. O mai e fa saol mele le famsinonga. A fio mai. A wau talia. Le tal sanga le whionga le tamai tai Palemene. Manuel Fono. Alo, Tau whionga le whongstela te... Ia? Kulai atu foi ma le ngā whaalua. Mai lau whionga te tele tuanga. Au te whamalo e lau whionga. Malo foi le Palemene leo mo le tali o lau sili. O le mta au pulea na sauno I lauli. Au te mana tuol tae ao na mai ai le ia le lipoti al komiti e lua lipoti. Sa o nofo mai le tu le la. Na o tapa le... Lau whionga le tu. O te soso ni atu lau whionga te te le tu ngai. Se atu le wha manga lea. Na o tapa le wha kia me. Na whaiei le... Ia, o mea o tuna I lau whionga. Na whaiei le la mea. Ai maua e le whionga e ala auli. O na ua tula. Ia. Ai na iei le la mea ina whai. E wha maunia e whia me. Ai whaakalawelawe, e whai atu le lawe ai, wale ai ia la auli mal tātou. Ai sa fua lawe. Ia le whaasau, la e mau e whaamamau. Ia, whaftai. Ia, malo whaftai. Lau whionga. Se tu lai mai. Se singa mea le whamole mole. Nanga o le la fonga. Te e whaftai kele la vai le uso. A whai pule. Nga o lea ua langa mai whina ngalo le tua ngai. I ngai mea ia koe ave ese mai ia whiriskia ma le Samaeli langa e sinkio le Samaeli. Ai pruro le ka unga o whiriskia i ngeo. O sui mamalu ngai sui le kua ngai. Nga koe ave ese mai la whamau ngai e mamalu ka ko whamau. Leo whatonu le whaletusi na e tu se na ia. Ia upu tono le. O whamau ngal Palemene. Whionga le whonga whonu. Ia, tula mai lau. Whionga Palemene. Nā pawal mene sa whatari e pe isi whina ngalo le whaipule o sa whata. O nā tu atuai leo le toi teu ngole lafu. Se whai uai tātou mta upulni. Ma tātou tātia I se tātianga. Tolo ngā maari. Ai mese le tala mai o le whina ngalo. O le whina ngai alau. Maftai. Tula mai siu sa whata. Ba lewa an whatal tari. Se tula mai. Lau whionga I le whongwhitalai. Ia, pa ia fo ia le mauta nei. Whio I lau whionga I le tamai tai Palemene. Le whio le sui Palemene. Mai se le kapeneta. Ia, tai fo ia le tua ngai. Ma le pa ia le Palemene o Samoa. Ia, tonu fo ia le whawhongwhonga ia le. Pa ia I mamalu whaale atunu.
malu fa le tala le mai se foi le tapu e ngai le au malu le malo ma pa ia fa le malo ia o le ale o ia se tala nei tu malo ai o te mlatu le fa ia se tala pupu ile tu sai male tau pua langa fo i tono le li poti le komiti mo mono molenga fa tele komiti ma le la tau li poti wa tu ina mai tono le mauta nei ia o vea holtanga ta mewa wa pisa i tono le o le mauta o le ma ma le fionga le sa fai minister official fatuanga ai mo mono fa malulu atu i lau fionga i le fonfitalai fa to sia tu i lau fionga ma se fa i lau fionga i le tamai tai Palemene i le fai ngofie fai va matiute fianga iai le fo pa ule tano i lau fionga ia ma to te mole toile fa to senga fa malulu i lau fionga tamai tai Palemene i le fai ngofie lo tu lai mai e ma se fo i nei taimi ai ia te me luta ai le ngata i fali ia le mai tau le te toa malia maua tau fa pi foi le atua e fa to ai ma no Samoa e mo le toi lau fa to senga il tatou a Palemene a toa ai fasilio no manulu atu i lau fionga lauli i le tusai ma le mta upu foi o fela foi ngai tono le Palemene wa te tono foi o masani ale Palemene ia me se foi temi tatou te fitari ia fa to se toi lau fionga i se tala foi wa ia le wa mai poti komiti e mala wa fionga pe on sa no mai tai Palemene le fa malulu toi fa to se atu ia tu se foi mal fonga na aso au te tono ai si le fiele tu la ngona ma le loto a uma upu tono tatou falfono ia on fa pena lea ia o te tono la e fa fonga mai ma to tu malo ia le wa sa no te mai tai Palemene sa no foi le fionga ia la uli tu langa le mam tau ia o le wa ia le a fa mangalo mai foi le fionga ia la uli ia o te mole le nga fa tele fa tai lo fionga le fong fitalai il fa to nem tau ia o ve foi nei sui ma pisa o le tatou Palemene ia e fa tai to fa malo leuta ia ma to talo ia do mo pele te inga o tatou Palemene i le file mu mai le rofa le tua soifua mai manuia no fionga fa fitalai o fionga fa e se pana tu e fasilia se tala o le usau no ia le na faia le upu ma le fa sanga ia ia mo dia o lo fionga ia pa me tu mo le fa tai ia ene te o ngalo i tatu mot o ni fai pule fa don kuti ile si ngala ve ia ma fa la fa kai ia ma fu ngale la ve ia o ia ia la fionga le te fono le wa fa fonga mai ia o ia fo le manatu no fo o le wa sa no manino le tuma tai Palemene ai mai se ai o le fionga i lauli ma le toa ia la o sa no le me ko ia le sui mamalu na afia i nei tu inga ia le fo wa fa to ese le suio fa le ata numero tasi o fe to fa le fionga te telefono Faftai lo fionga fong fitalai tu la ia maleava ona ta ia le fanga solo ai ia ni pote komiti mai tau ai le nei aso wa vi ia le li ilona file mu molonanga le lei lo fionga fong fitalai le to si te le to si se matala langa le fa lava le ambo le su le ula le fionga tamai tai Palemene nei le lo manatu finangalo uma na faalia le nei aso ia sa ia le anga o to yo le fa le tu le nei aso pe no to fa fonga mai ai i le na faia le tua inga a nga i le sa ave ma minsta ia o fa le tu ta to aso ta si ar va en o te fia pa ia ia ona o se fautu elo se fautuanga bo le lipoti lea ai mo fautuanga i nisi finangalo na faalia
i le vaenga lea o le saini o isi sui au sifono ni avea malapi o tai fono. Le tu o ngā luenga wha tai fono. Le anga iai le isi la fonga alisi au komiti na whapea mai ia te au. Ia o te whātāua i whina ngalo le whionga i le suifai pule mai anu ama. O whai petu tasi le ngā luenga e lesi vaenga whaupu whai. Au te tau atu. O tātou tusi e whai ai a tātou ngā luenga. Tusa leito o iwa o tātou. E lei se whapea na save le tusi mo lisi vaenga whaupu whai. Ai le watuoni e tau tusi. E ui no au le tala noa iai. A se whautuanga le mo tātou. O mai whau tātou malo. O mai tātou fusi le whau malo. E whai tātou ngā luenga whakomiti. Pau leo lau whautuanga. Ui o lea. O leo fale o lea tua le whina ngalo. Whamanu iatu le na tua ia. Ia Malae fo na lafo le whina ngalo de yasu. Lau whionga whangwhitala i le toi whasilia sa. Amu ia fo nei komiti o whaamawina. Se au wala file mu. Ia e whaafile mu alto whaamai le tua. Manuia le Palemene o tau au fia nei. Lo ngang whaaloa le whaftai. Halo, sa noe lau whionga te telefono. Se tu le me lau whionga tumatai Palemene. Pātai tele mo le awanoa. Lau whionga i le whangwhitalai. O na ua tātia le lau a whonu. Le nei le potia le komiti sa ngafa ma le nei mata upu. Ma ua whapefo i ona tātia mai i ana whautuanga. Mai o te whātu wai se lafo e whapea. Ua whamawina. E le Palemene, le li poti al komiti. Ma ua whamaoni ai vaenga mua, mo na pui a, e i. Whapea male whautuanga numela wha. O le lafo lea male wha. Palua le whionga i sui Palemia, min stau tupe, min stau ngā luenga te tele, whapea min stau sui kua maloloina. O sili po la whamaunia lafo e whina ngā sau nomale ioe. Au ese le ai, ua manu malo le ioe. Ia, moli atu le ngā whapte tele, al no fua, ile lau whionga te telefono, malau tō komiti, whaptai mo ngā luenga. Mo fo le ngā whapte tele, lau whionga i le lauli, le male toa, ia, lenga le natia, o la auli o le male toa, o tula epa le male toa, o pali i le male toa le no fotun fo. Le melea, ia, malo le on sai, whaftai fo le lo tele, whaftai sui sa fata, malo lava, whaftai nau e fatu ese, ia, malo o anga na fata mali, melea, whaftai lau whionga tumatai Palemia, ia, leua, suinga mali e le mta upu, le vo tato mo le ngang o le tu ia le ngang ale o le tu ma tao le lava fai wina tato fe au nei as lo moli mai lava le ngang o le tu me le moli tu le ngang fa tel al fo ia to tonu foi o tato tonu le tonu o tato ngal wen o nei aso o leva no tu to fie fe loa i fa fuato tato mota o fa malo le usfono il nei aso fa time o fa toa te foi on sai tato mota. Le tato taunu mai tau no mea ngā luenga o nei aso. Ngā lofa aftai, tato tafsia ia le lofo le tua le asfono a taiao. Le ese mea o tato mawhai on whai nei aso, e tusol tato walawina, ia whai mawi inga o le tua. Paftai sa moe lau tapo inga, ua i umanu whaivol nei asfono wha lo talo. E mamoni atu le whaftai lau titi whaitama, Malo olo pito wha, ia tū mau le manuia, ma le whine mua le atua, isi o tātou o tunu. Whaftai atu sa whainga, whalurunga mtanga luenga, whalaptonga tū maote le tātou malo, ia malo tā puai. Whaftai fui la o tau o unanga, lango whaauau, mō le Palemene, ia ma le tātou malo, ia sanga whamanuia le atua i lo o tō wala wina. Ia whaftai atu i le mamalo Samoa, poto mai ma tapta poi mai ia malole ta poi whaftai foi lo mafuta mai wa ve foi lo to mafuta mai wa mau al fine mu mal to mali al mota me lea malo whaftai whamnuia le tua so stute ma so se faiva o ngaru ai pe atato tala ia lo fangia le tua ni se fe au whatani mai pui lo na nganga i to enga o nei aso ai tato te rei tolo po o te tausanga atu i lau whionga sui malu, mo le whanga mwhale ase la, lau sunga le au sinia,
se e saunia se talo e fai o tatou fono. Tātou whamawalalo i lumo le atua e ale le talo. O le nofo le mea lilo, o iai le siri ese, e mau o ia le paolo o le ona na malosi umalawa. O te whape atu i le alii, o lo umalu o ia malo olo, o lo atua, o te whaatu atua ia te ia. Le langona le nei ole, nei tae ao le Palemene, i ona taitai, e tu sai o lo walofa ma lo wha maoni. Sa mātou o atu i lau fio i le tae au o whano. Te soa ni mai le mana o lo wanganga e tauto lo ina lo mātou vai, ma lo mātou le ato toa. Ai mai se foi o mātou mawhau whaunga i le nei tae au, e ono vesi le mātou Palemene. Pei tai ta maa, whawhetai lo wanga le lei, o e whanofo file muina o wauna, a wā se wawa ai mai e si o mātou o tunuu. Ai mai se foi o, na i o mātou tangata o i tunuu i whafo, i le alofa siri ese o lau fio. Mātou maua i le nei tae ao se whialo whaninga, ai mai se foi o le mātou whono usu, i lo alofa, ma lo wanga le lei le mawai a te i mātou. Pāwhtai le tō wha wai, ina walangona ina foi, le fionga le tamai tai Palemia ma le kapeneta, le anganga o le mātou whialo whaninga. Le ngā tei leao, o le tua ngai mai mātou uma, o sui uma, na to tofi mai o mātou i tū malo, whapea o na whaatontonua, ma whaia upu, ina ia nofo whialo whania isi o mātou o tunu. Whaftai lau tāpuai, o e malanga mai whafo ato fo i matono si o mātou o tunu nei, o au na whauina, o loo whapeo na whaanono manu o wā se manuia o Samoa mo atai au. Whaftai la lātou tāpuai ngā mau, whaululu fo i o matanga luenga, ia whapea fo ia, i lātou uma o lo tautua mo si o mātou o tunu, whaftai lo wanga lelei. Ia ele nei tūlā ta mā, mātou le tālo ina ia whaatu mauina pēla o fio le vi inga o le mamalu, o le whaamanu o le whaanetanga. Nei māso uma se ia o le whaavavau lava. O mātou whaasifo i le nei tūlā, mātou iloa ma le mautinoa, o i mātou lava o auna lea o ngā ioruna. O i mātou o le whanau o le fotu o le anga māsesei. O mātou tiute, o mātou whaiva, o le ato o toa la mātou whaatinonga, le li ielo mātou ta mā, o e sila fia, o mātou iloa fo i mea sili o na inusia e lau fio. O mātou wāla au, alofa, whaamangalo i mātou. Vele toto Jesu ke viso na whaamalingi ina i lunga o le sātauro māta ngā ma le inusia, e whaamamama whaamangalo i nā i mātou. Ia whaamanuia mai lau fio, ia i mātou uma wa whanga poto i to tono le nei maota. Ia iai le manuia o elo mātou o tua, le tāpua inga mau, le ama malo le malo ma le masiofo, fui a sui o le fono o sui tō fia, ia atoai ma si o mātou o tunu o tāpua i mai. Ia iai lo wanga le lei. Manuia le nei Palemene, ia maua se ai o le nei aso, ia wā whaasolonga o ngā luenga ofu. O le ala mātou te talo, taimi fo i ai, mātou whaiu e peo na iai fo i whaalolonga le, sui el fono sui tō fia, ia mātou maua le fia, e tali ai, ono lo lava suafa, i e sūlo mātou li whaola uole ma te talo mwala au atuai nila. Amene. Alo, whaftai. O te whasisilatu a tōpo nei tau manga whono au whai tūla whono, te auria le tūla iwa tōs fulu, i le tae au a tae au. Ako alo tuai mina, kali me whalenga.